Praise God. Praise God. So we are back to listen to the word of God. आता आम्ही परत पाठी आयल्या देवाचे उतार ऐकूंक. In the morning session, we learned Jesus saying to the disciples, there are those who are inside and there are those who are outside. सकाळी आम्ही पळयले जेजून सांगले आपल्या शिसांक थोडे जण भायर आसात थोडे जण भितर आसात. Those who came to Jesus when he was alone and began to ask him the deeper understanding of the truths, he said, you are the ones who are inside, and those who heard the parable, did not understand and went back home, they were the ones who are outside. भितर असले कोण म्हळ्यार जो जेजू केदाळा एकसूर आसलो तेदना येवन तांणी ओपारीचो अर्थ विचारलो आनी कोण भायर आसात म्हळ्यार तांणी ओपार ऐकाली पूण तांकां समजनासतना ते फाटी गेले. तांणी जेजू लागीं येवन विचारुना ते जण आसात जावन आसात भायर आसले व्यक्ती. We learned in the morning that Jesus was teaching, and teaching will help you to become a disciple. आमी सकाळी शिकल्या जेजू आमकां कुमो करता ताचे शिष्य आमी कशे जावचे म्हणल्या विशयांत. So write down, आता बरें हा. those who have committed to follow Jesus, those who are committed to follow Jesus, ज्या व्यक्तींनी जेजूचो पाटलाव करूंक कुशिवेल्या, those who are committed to follow Jesus are given the privilege. Brother, there is a book over there. If you can take a book and a pen and write down. कोणाक ते बुक बरोवंक जाय पेन आसा बुक आसा ते वचून काण घ्या. Because if you don't write, your time will be wasted. तुम्ही बरयल्या तुमकां फायदा पडटले नाल्यार जो टाइम वेस्ट जाता. So, those who have committed to follow Jesus are given the privilege, तांकां एक अवकाश अवकाश आसा to know the mystery of the kingdom of God, देवाच्या राजाचे गुट समजूंक, to know the secret of the kingdom of God, देवाच्या राजाचे गुट समजूंक. that is ते जावन आसा the secret ते गुट या रहस्य or hidden truth आणि लिपून असले सत and hidden truth about God's reign, God's power. देवाच्या सत्य विषयांत To rule. देवाचो अधिकार आणि देवाच्या सत्य विषयांत. Praise God. प्रेज गॉड. Can you read it what you wrote, please? कितें तुम्ही बरयला ते वाचयेत गी वाचा. माईक आसा जाल्यार काण घ्या. Those, even if you don't have the mic, it's okay. Those who have committed to follow Jesus are given the privilege to know the mystery of the kingdom of God, the secret or hidden truth about God's reign. Now the question here is, Baba, you came here to listen to the word of God. आता सवाल जावन आसा तुम्ही हांगा देवाचे उतार आयकोंक आयल्यात. Have you made a commitment that, Lord, I've come here, you speak, O Lord, and I am committed to follow and do what you teach me. कोण आम्ही निर्धार घेतला की कमिट केला की देवा तू उलय आणि तू कितें सांगताय आणि हांव कितें शिकयताय ते हांव कशें करचें म्हूण तूं म्हाका शिकय. I want to be a doer of the word, not only the hearer of the word. म्हाका जाय देवाचे उतार कितें आयकोनचे मात न्ही आयकल्यार पावना ते करचे हांव करचो व्यक्ती जाय जे. Hallelujah. हालेलुया. Now, the second group he was sharing us, the ones who are inside and ones who are outside. Who are the ones who are outside? दुसरे विशय तो खाले म्हणटा दोन पंगड आसात. एक भायर असले भितर असले. तर भायर असले व्यक्ती म्हळ्यार कोण. The inside ones are those who are committed to follow Jesus. भितर असले जो व्यक्तींनी निर्धार केला जेजूचो पाटलाव करूंक. The outsider are those who are the crowd who come here and go, but they are not committed to follow or do what the word says. ते भाईल असले म्हळ्यार ते जोम्याचे लोक जावन आसात ते ऐकतात
पूण तांणी निर्धार काणगोना देवाचे उतार कितें सांगता त्या प्रमाणे करूंक या तसो पाटलाव करूंक So write down, तर बरया those who are outside जे व्यक्ती भायर आसात are the crowd ते जावन आसा जोमो who listen, ते आयकतात who listen to the teaching, ते शिकोवन आयकतात but they do not commit to follow it. पूण ते पाळोवंक तांणी निर्धार घेनात But they do not commit to follow Jesus or his teaching. ते पाळोवंक निर्धार घेनात जेजूची शिकवण पाळोवंक ते निर्धार घेनात For such people, तेले व्यक्ती the teaching, for such people, the teaching तेले व्यक्ती शिकवण is deliberately veiled. For such people, the teaching is deliberately veiled in parables. Veiled mula आड आड ostur gal adgal. आड तेले व्यक्ती कळीत आसूनच देवाच्या शिकवणेक आड करतात Praise God. प्रेज गॉड So just read that second paragraph. Those who are outside are the crowd who listen to the teaching, but they do not commit to follow Jesus or his teaching. For such people, the teaching is deliberately veiled in parables. So how many years did we have a veil on our face? कितले वर्सां जावन आमच्या तोंडार दंपाण आसा See, I can come for retreats after retreats. हांव येवंक पुरो रितीरे उपरांत रितीरे वयर I can come and hear and hear and hear. हांवें येवंक आयन आयकोंक पुरो आयकोन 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 I आसूं can be writing and writing and writing. हांव बरोवन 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 आसूंक पुरो But the question is, पूण सवाल जावन आसा am I committed? हांवें निर्धार घेतला की या कमिटेड जावन आसा गी म्हूण Now what is committed? कमिटेड म्हळ्यार कितें कमिटेड एकाले म्हणटा कोणी निर्धार Nigantu. निगंटी Okay, what is commitment? कमिटमेंट या निर्धार For example, उदाहरणाक the retreat is declared the date so and so. रितीरेची डेट आमकां ह्या तारीखर म्हणून कळीत आसा So we are committed to come on that day, no matter where we are. आमी ते निर्धार घेवंक आसा आमी खंयच्याच जाग्यार आसल्यार आमी त्या दिसा त्या जाग्यार येवंक आसा There are so many might be issues in life, but putting this as the highest priority, we are committed to be there on that day. कितलेय आमच्या जिवितांत त्या दिसा समस्या आसल्यार आमी निर्धार घेवंक आसा त्या दिसाक त्या जाग्यार आमी आसचे जावन आसा कमिटमेंट Last month I could not keep my commitment because I landed up in the hospital. कित्याक आदल्या म्हयन्यार हांवें दिल्ले कमिटमेंट या निर्धार म्हाका सांबाळूंक जावना कित्याक म्हळ्यार आस्पत्रेंत आसलो This month I could have said I can't come because the flight has been cancelled. म्हाका ह्या म्हयन्यार सांगीत आसले म्हजे फ्लायट आतां कॅन्सल जाला म्हणून But even though the flight got cancelled, I took a bus and traveled for 22 hours to be here. पूण बस सॉरी फ्लायट कॅन्सल जाल्यार हांवें बसार 22 वर्साची पॉयंट करून हांगा आयलो So when a person is hearing the word, the first question is, am I just going to hear or am I going to be committed to hear and do what the word says? जो व्यक्ती देवाचे उतार आयकता ताणें तें निर्धार करूंक आसा हांव आयकता मात्र न्ही ते उतार कितें सांगता तें हांव करता म्हणून I really appreciate you all coming here for this meeting. हांव तुमकां तुमची शाबासकी पडयता तुमी हांगा मिटिंगाक आयल्यात त्या देखून But there would have been many issues for you not to come. सॉरी There would have been many issues or many things that would have given you obstruction for you not to come. तुमकां ह्या जाग्यार आमकां जायते समस्या आसले अडकळ I don't know. असले जावंक पुरो But पूण you made this as your highest priority and you decided to come. तुम्ही पहिले एका आद्यते दिल्ल्यान तुम्ही ह्या जाग्यार तुम्ही आयल्यात In the same way, the day you make Jesus, His word, His teachings, His instruction, the highest priority in your life,
to apply it in your life, now everything in your life will begin to change. The parables will no longer be riddles, but those parables will open up and you will know the secrets, the mysteries, and the hidden truths of the kingdom of God. तसेच तुम्ही तुमच्या जीवितांत जेजूक देवाच्या उतराक देवाच्या शिकवणेक पहिलो स्थान दितात तर तुमच्या जीवितांत ओपारी रहस्य जावन उरचिनात हर एक गुटू तुमका उक्ते जातले. Things will open up according to the proportion to which you are committed to do what the word says. केदाळा तुमका रहस्य उक्ते जातात म्हळ्यार खंयच्या मापान तुम्ही कमिट केल्या या निर्धार करता त्या मापान तुमका ते गुटू उक्ते जातात. That's why you will say, I've been coming for the last 5 years. त्या देखून तुम्ही सांगतात हांव लास्ट 5 वर्सां जावन येवन आसा. And there might be a person who is coming from the last 1 month. जावं पुरो एक व्यक्ती एका महिन्यात जावन येवन आसा. But there will be a difference in the commitment of both of you. पूण त्या दोन व्यक्ती ते निर्धार या तांच्या कमिटमेंटात व्यत्यास आसा. One is committed to do exactly what the word says. एकल्याने निर्धार केता कितें उतार सांगता ते त्या प्रमाणे करता म्हणून. For such people, God will open the parables. It will no longer be riddles. It will no longer be things hidden from that person. त्या व्यक्तीक ओपारी काय गुट जावन उरनात हर एक तांकां ओपारी नासले स्वता उगडापे जातात. Are you understanding now, my friend? समजता तुमका म्हज्या इश्टानो? Hello, are you understanding? समजून आसा? So, to open the secrets, is it going to depend on God? Or is it going to depend on your response to what you are hearing from God? गुट उक्ते जावंक देवाच्या वयर आसा की या तुम्ही कितें आयकतात ताका प्रतिक्रिया दिवच्या वयर आसा. Are you all annoyed with me? Nobody wants to talk to me. तुम्ही म्हजे रागार आसा कितें उलयनात कोणी? So write down. बरें या. The parable acts as riddles. Riddles means एक सांगता एक राउंड आसा राउंडिना अशें आसा तेच्या भितर एक येल्लो आसा आनी तेच्या भितर व्हायट आसा एकदम मोव आसा भायर तोंड कडक आसा काले तांती ते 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 काले सांगतात. I to say about an egg वर्ड काले रिडल्स नाही घुसपण नाही काले आणि रिडल्स केलें कोणाक कोत्ता रिडल्स रिडल्स सांग. रिडल्स काले म्हणटा ओके ऑफ अ टेस्ट. टेस्ट ओके ओय आता खंयचे वाचले प्रेज गॉड. अच्छा now let's take an example. You are going through some trouble. आता एक आम्ही उदाहरण काढूया. पळया तुम्ही तुमच्या जिवितांत थोडे समस्या आसात. Okay, let's say somebody is doing wrong things to you चिंतिया म्हाका कोणेगी वायट केले म्हण चिंतिया and a big loss has taken place in your life. तितलेच न्ही म्हाका तांतून I did it. ब्रदर म्हाका मस्त वायट केले आनी तांतून मस्त लुकसाणी जाले म्हाका. So now in a situation like this he is depressed. त्या संदर्भाक लागून हांव डिप्रेशनार लागलो डिप्रेशनार गेलो. Then he comes to a retreat तेन्ना ताचे उपरांत हांव एक रितीरेक आयलो and there he begins to hear a preacher saying, आनी ते दाळा थंय बसून काले गेले प्रिचर शिकोवणदार कितें सांगता ते आयकूंक सुरू केलें. and he heard Jesus died for you, paid your price, penalty, everything, and set you free from all the mistakes you have done. जेजू तुजे बसत मेला तुझे पुरा ताणे फारीकपण दिला हर एक ताणे तुझे बसत कर्ण ताणे तुका बरे या सुटका दिला. Then the preacher says, you have been forgiven of 10,000 talents. आणि शिकोवणदारान म्हणले तुका 10,000 टॅलेंट बॉक्साने मेळला. That means you can't even count how much is the amount. त्याचा अर्थ ते मेजोंक सकना कितले पैसे म्हणून. Now when God has forgiven you, म्हाका देवान बक्षिला he has got a condition. पूण तातूंत एक शर्त आसा. If you are not willing to forgive anyone, then even though he has forgiven you, that will not be taken as forgiveness.
because you have not forgiven, you will not forgive, you will not be forgiven, and because of which you will end up going to hell. कित्याक तांदून एक शर्त कितें म्हळ्यार जर तर तूं हेरांक बक्षिना जाल्यार देवान दिल्ले बॉक्साने तुज्या जिवितांत तूं अनुभव करूंक जायना हाचे परिणाम जावन तूं तुजे निमाणे तूं यमकोंडाक येताय. So he's thinking now, should I forgive him? आतां चिंतूंक पडचें तर हांवें बक्षिचें गी. If I don't forgive, जर तर हांव बक्षिना then what he has done mistakes, everything will come and he'll go to hell. हांवें केल्ले पुरा सूख येता तितलेंच न्ही हांव ताचे सांगाता खंय येता यमकोंडाक. Now he makes a decision with all that pain and all, Lord, I don't feel like forgiving him, but because your word says, I'm ready to follow the instruction. ते जाल्यार हांव एक निर्धार घेता वय दूख आसा हर एक आसा पूण तुजे उतराक लागून हांव निर्धार करता तुजे उतरा प्रमाणे हांव बक्षूंक तयार आसा. Before he was an outsider, पहिले हांव आतां बायलो व्यक्ती जावन आसलो he was living by emotions. कित्याक म्हज्या भावाना वयर हांव जिवीत करतलो. Now he said, I'm committed to whatever you say. आतां हांवें निर्धार घेतलो तूं कितें सांगताय हर एक I'm ready to forgive. हांव तयार आसा बक्षाणे दिवंक. The moment he starts forgiving, केदळा हांवें बक्षाणे दिले not in the feelings, न्ही भावानांत भगवांत but based on the word of God, देवाच्या उतराच्या आदारांत he is set free. ते जाल्यार म्हाका संपूर्ण सुटका मेळ्ळी. He now understands, आतां म्हाका समजणी मेळ्ळी when I do not forgive, केदळ हांव बक्षाणे दिना he is the one who is drinking the poison. हांव जावन आसा व्यक्ती वीख पियोचो. But he's thinking, I will die. हांव चिंता त्या हेणे ब्रदरान मुई मरजे म्हणून. I troubled him, I caused loss to him. ताणें म्हाका लुकसाण केलें समस्या दिलें. So God is going to punish him. म्हणजे देव ताका शिक्षा दिता म्हूण. Something bad is going to happen, he's going to die. ताका कितें की ताच्या जिवितांत वायट जाता आनी तो मरता. Okay? But he's not forgiving me. पूण हांव बक्षूंक तयार ना हांवें बक्षूं ना. So is he drinking poison? आतां हांव काले करनासा वीख पिवन आसा. Hello? I made a mistake, I will reap what I've made a mistake. No doubt about it. ताणें कितें चूक केला ताचे फळ तो खाता तांदून कांय दुबाव ना. That is 100%, it will be destroyed. ते 100% नास जाता. But what about him? He has not done any mistake. पूण हांवें कांय करूं ना न्ही चूक कांय करूं ना न्ही. Then again and again he's saying, I did not do, he did. हांव परत सांगता हांवें कांय करूं ना ताणें केल्लें. But according to the word, when he refuses to forgive me, refuses to set me free, he is also drinking poison with me and his life is also miserable. देवाच्या उतरा प्रमाणे हांव बक्षूंक नाकारता जाल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे बक्षिना जाल्यार हांवी काले करनासा देवाच्या उतरा प्रमाणे हांवूच वीख पिवन आसा. So is he committed? हांव आतां कमिटेड हांवें निर्धार घेतला. So will he understand what will happen after forgiving? मागीर केदाळा कळी जालें म्हाका बक्षाणे दिल्या उपरांत If he has not forgiven, will he understand, if I do not forgive, the punishment will come. But if I forgive, what are the good things will come? Does he know it? He doesn't know it. Only when he starts doing it, then God will open the secrets and he will be amazed that forgiveness has brought such great glory and blessings of God and above all, intimacy with God. बक्षाणे दिल्यावर कितें जाता म्हणून म्हाका कळीत ना. केदाळ हांव कमीट करता निर्धार करता ताच्या उपरांत म्हाका कळीत जाता देवान बक्षाणे दिल्यावर म्हज्या जिवितांत कितली अद्भुत आश्चर्य बेसांवां आशिर्वादा ताची महिमा म्हज्या जिवितांत अनुभव करता. Let me give an example. तुमकां एक उदाहरण दिता. When Joseph's brothers sold him as a slave, जुजेच्या भावांनी ताका गुलामपणांत विकलो. did it show that one day Joseph would be the governor of Egypt? तांतून कळीत जातले की एक दीस जुजे इजिप्तचो गव्हर्नर जातलो म्हणून. Did it show? दिसताले की त्या प्रमाणे. But every time something happened wrong to him, you find Joseph all the time committed to do what the word of God says and kept on loving, kept on forgiving, kept on loving, kept on forgiving. What was the end result? The reward that he got at the end was to be a governor of Egypt. In the same way,
when you are committed to God to do what He says, you will learn the secrets of God, the mysteries of God, and you will begin to experience the glory of God. Only those who are committed. Those who are not committed to do, they will be praying, they will be doing all this, but they will not have the manifestation of God's glory, neither they will experience the goodness of God in their life. पूण जुजीच्या जिबेतांत जायते वायट घेतल्यारी ताणे निर्धार केले मोगा मरिफात आनी बोक्सुंगू ताचे फळ जावन तो इजिप्ताचो गव्हर्नर जावन पावलो त्याच प्रमाणे आमी देवाच्या उतराक आमी कमीट या निर्धार केल्यार देवाचे उतार कितें सांगता ते आमी आमच्या जिवितांत कार्यरुपाक घाल्यार तेन्ना मात आमच्या जिवितांत देवाची महिमा आमी पळयता. Now, did Joseph's commitment make him a governor? जुजेन घेतलो निर्धारा वरवीं तो इजिप्ताचो गव्हर्नर जालो. Did that open the door for him to one day become a governor? ताच्या जिवितांत एक दीस तो गव्हर्नर जावनच्या मुसेर ताणे बागी उक्ते केले ताचे निर्धारा वरवीं. So remember, my friend, trials in your life gives you opportunity to respond, to be a doer of the word that builds your character, and it is your character that makes room for God's goodness to manifest in your life. त्या देखून आमी उडास दर्या म्हणजे इश्टानो तुमच्या जिवितांत समस्ये आमकां देवा ते एक अवकाश करून दिता त्या वेळार तुमी देवाचे उरता प्रमाणे निर्धार करतना देवाची महिमा आमच्या जिवितांत आमकां पळोवंक जाता आनी आमचें भविष्य बरें जाता तातूंत. Are you understanding, my friend? आतां तुमकां समजून आसा समजता. So the next time you are in trouble, is it a good news or a bad news? जर तर तुमच्या मुखल्या पोटी तुमच्या जिवितांत समस्या असताना बरी खबर की वाईट खबर. It is only a good news only if you are committed to do what the word of God says. It becomes a bad news that will destroy you when you are not committing yourself to do what God says. The same situation will kill you. केदाळा बरी खबर जाता म्हळ्यार तुम्ही एक निर्धार घेतल्यार देवाचे उतरा प्रमाणे ताका प्रतिक्रिया दाखयल्यार जर तर त्या वेळार तुम्ही प्रतिक्रिया देवाचे उतरा विरोधीत जाल्यार तेच समस्ये तुमच्या नासाक कारण जातात. Are you understanding? So write down the parables. ओपारी Right. The parables reveals truth. आमकां सत उगडापे करता. Parables reveals the truth आमकां उपारी सत उगडापे करता. to those who are humble, जो कोण खालतो आसा to those who are humble, जो कोण खालतो आसा those who open their hearts, कोणे ताचे काळीज उक्ते केला those who open their hearts, कोणे ताचे काळीज उक्ते केला. those who are willing to dig deeper and deeper, those who are willing to dig deeper and deeper, जो कोण स्वाकुशेन चड गुंडायेन गुंडायक वेता या फोन काय म्हणतात डिग समजता मग तुमका इंग्लिशार बरी मागीर ट्रान्सलेशन. those who are willing to dig deeper and deeper, जो कोण गुंडायंत कोणता and ask for an explanation, आणि तसो and ask for an explanation, आता तसो विवरण विचारता and ask for an explanation, अर्थ या विवरण विचारता like the disciples. शिसाबरी कोण ताचे अर्थ वा विवरण विचारता. So my friend, what is happening right now? म्हणजे इश्टानो आता या वेळार कितें जावन आसा. God is giving you the notes, देव तुमकां नोट्स दिवन आसा. is giving you the secrets, the hidden truths, कितें तांणी सता आनी रास गुट तुमकां सांगून आसा. is giving you his knowledge, ताची जाणवाय तो तुमकां दिवन आसा. but पूण only those who are committed to use this knowledge, कोण जो व्यक्ती निर्धार काण घेता ही जाणवाय उपाय करूंक only they will get the wisdom of God. तांकां मात्र देवाची ती जाणवाय मेळटा. And what is wisdom?
जाणवाय म्हणल्यार कितें When I don't know what to do, कितें करचें म्हूण म्हाका कळीत ना when I don't know how to solve my problem, कशें म्हजे समस्या परिहार करचें म्हूण म्हाका कळीत ना wisdom will teach me the solution. जाणवाय म्हाका त्या समस्याक परिहार दिता And when I apply that wisdom केदाळा ती जाणवाय हांव ताका कार्यरुपाक घालता that comes from God, ते देवातान येवचें now आतां the Spirit of God will give me practical understanding of the whole truth. देवाचो आत्मो म्हाका त्या संदर्भार ताची तसो समजणी दिता देवाचो आत्मो ताची समजणी दिता सताची समजणी दिता Did God give Joseph wisdom? देवान जुजेक जाणवाय दिल्ली Yes. When the king shared his dream, केदळा त्या रायान ताचे सोपान ताचे ते सांगले did God help Joseph to interpret the dream? देवान ते स्वप्नाचो अर्थ सांगूंक जुजेक कुमो केले Now, did God also give Joseph the wisdom and understanding how to use this dream and turn it around into a great profit for the king and his kingdom? तितलेच न्ही देवान त्या स्वप्नाचो अर्थ मात न्ही ताका जाणवाय आनी समजणी दिवन हे सोपान रायाक आनी ते तांच्या फर्जेक कशें तांकां सहकार जायचे त्या विशयान ताका कळीत केले When Joseph was able to use God's wisdom to solve the king's problem, he got the promotion. केदळा जुजेन देवाच्या सक्तेन ताका जी जाणवाय मेळ्ळी रायाचे समस्ये परिहार करूंक तेन्ना ताच्या जिवितान ताका प्रमोशन या प्रगती मेळ्ळी In the same way, त्याच प्रमाणे when you are committed to God, केदळा तुम्ही निर्धार घेतात या कमिट करतात देवात you are using the knowledge of God, तुम्ही देवाची जाणवाय उपयोग करतात you are using the wisdom of God, ताची जाणवाय तुम्ही उपयोग करतात you are using the understanding of God. ताची समजणी तुम्ही देवाची उपयोग करतात First, to commit yourself, पहिले तुम्ही निर्धार घेऊंक आसा which has changed your life. तुमचे जे जिवीत बदलूंक Now, the same you are using to change, you are using the same to solve somebody's problem somewhere in this world. तसेच तुमच्या जिवितान कशें बदलावन जाला ह्या संवसारांतल्या कोण व्यक्ती आसूं बरो तांच्या जिवितांनी ते बदलावन जावंक तुमी उपयोग करचे जावन आसा That's the time त्या वेळार when you solve people's problem. केदळा तुम्ही लोकांचे समस्ये परिहार करतात Remember, when you solve people's problem केदळा तुम्ही उडासतोराद लोकांचे समस्ये परिहार करतात using the truth, देवाचे सत उपयोग करून now you will see the goodness of God, the blessings of God growing and multiplying in your life. आता तुम्ही देवाचे बरेपण आशीर्वाद तुमच्या जिवितान वाढोवन याचे तुम्ही पळयतात If you ask me, what do I do every day? तुम्ही म्हाका विचारल्यार तू सदां कितें करताय म्हणून I use what God has given me. हांव काले करता देवान म्हाका कितें दिला ते हांव उपयोग करना आसा I use it to solve people's problems. हांव ते हर एक लोकांचे समस्या परिहार करूंक उपयोग करना आसा I teach them how this commitment can change any situation of your life. केदाळा तू देवाच्या उतरा प्रमाणे निर्धार करताय केदाळा तुझे सिच्युएशन खंयचेय जावन दी ते बदलूंक कशें The more and more people's problems begin to change, केदाळा the more and more the resources of God comes into your life so that you can use those resources to solve even more bigger problems. कशें तुमी तुमच्या जिवितांत हेरांचे जिवीत देवाच्या उतरा प्रकार कमिटेड करून सॉल्व करतात जायती संपन्मुळां देवात हांव येतात आनी तितलेंच न्ही तुमच्या जिविताक ती चड आनी चड येवनूच असतात परिहार केल्ल्या वेळार समस्ये Are you understanding? So the more you're committed to this, कितले चड तुमी ह्या विशयान निर्धार काण घेतात the more you learn the secrets of the kingdom of God. तर चड आनी चड तुमी देवाच्या राजाचे गूट आनी रहस्य शिकतात I'll take off my shoes, brother. Praise God. Praise God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We have got 2.5 hours more to go. आमकां आनीक 1.5 वर आसात And my legs are saying, I don't want you to stand.
म्हणजे पाय सांगतात म्हाका जायना रावंक. And I'm telling my legs, you've got 2.5 hours to go. हांव म्हज्या पायाक सांगून आसा आनी की तुका 2.5 घंटे रावंक आसा. It's a battle. हे एक झूज जावन आसा. But if I stand here पूण हांव हांगा रावल्या तर and I'm committed to God हांव हे निर्धार घेतला देवा ते to share this truth, हे देवाचे सत कळीत करूंक गो. somewhere here, somewhere in any part of the world, somebody who's listening is getting a solution which is solving their problem. That person gets blessed. जावंक पुरो हांगा या खंय जावंक पुरो या संवसारांत या मिडियाक कोण जावंक पुरो या हांगा शिकयल्या वरवीं या शिकोवण्या वरवीं या सता वरवीं ताच्या समस्याक पर्याय मेळटा आनी तो आशिर्वाद जाता. So if you ask me, तुम्ही every day from morning to night, my one goal is whatever the Lord has taught me, my job is to commit myself to that, learn from that, live that, and now share it with confidence that this is how the kingdom of God works. म्हजे लागीं विचारल्यार म्हजो एकच उद्देश कितें म्हळ्यार म्हजो एकच गोल कितें म्हळ्यार हांव कमिटेड करून आसा देवाच्या उतरांत कितें आसा ते हांव लोकांक शिकयता आनी ताच्या वरवीं जायते बरेपण हांव पळयता. Now somebody will be saying, but I have been listening to the teaching for the last so many years, सांगूंक पुरो थोडी हांवें जायते वर्सां जावन शिकोवन हांव आयकोन आसा. but I did not see any problem being solved in my own life. पूण म्हज्या जिवितांत खाली समस्या पर्याय जाल्ले हांव कांय पळोवन ना. What is the reason? ताका कारण कितें जावंक पुरो. When I'm not committed to the word, केदाळ हांव देवाच्या उतराक कमिटेड जावन आसाना या Jesus विचार said- घेना. जेजू सांगता you're not the one from inside, you're the one from outside. तूं भितरलो न्ही तूं जावन आसा भायलो व्यक्ती. You will see and see, तूं पळयतलोय पळयतलोय you will hear and hear, तूं आयकतलोय आयकतलोय but you will not understand Tuka the kai- secret of the kingdom of God. तुका समजना देवाच्या राजाचे गुट. So write down, तातूंत बरया those who are not committed, जो व्यक्ती निर्धार घेना the parable ओपार conceals the truth, hidden. जो कोण निर्धार घेना ताका ती कळीत नातले सत ते सत करणार. वय ताका सत कळीत जायना. Praise God. Because the hearts are hardened, कित्याक ताचे काळीज धरून जाला and the person is not interested, आनी ताका कांय आसक्त ना. and the person is not interested ताका कांय आसक्त ना. in pursuing the truth. ते सत स्वीकार करूंक. Pursuing the truth or the meaning of the parable. ते सत स्वीकार करूंक त्या ओपारीचो अर्थ. Come on, what did you write? Those who are not committed the parables, Slowly. Those who are not committed, the parable conceals the truth because the heart because they are not committed to the truth, it conceals the truth. Then the hearts are hardened and the person is not interested in the pursuing the truth of the meaning of the parable. praise God. What is the meaning of the word is hardened? हार्डन या धरून म्हळ्यार कितें. धरून काळीज. A person is hardened means the person is very sensitive to the emotions and the feelings and the senses. धरून म्हळ्यार तो एकदम सूक्ष्म आसा ताच्या भावनाक ताच्या बोगणाक. But पूण the person has got hardened heart means he has got unbelief towards the word of God. पूण धरून काळीज म्हळ्यार देवाच्या उतराक तो अविश्वासी जावन आसा. But a person who is committed, जो कोण व्यक्ती निर्धार घेता such a person is very sensitive तो to the word of God, तो देवाच्या उतराक नजूक या सूक्ष्म जावन आसता. but is hardening his heart to anything of the world or anything that contradicts the word of God. पूण तो देवाच्या उतरा विरोध या संसाराच्या सहसंगतीक ताचे काळीज तो धरून करता. Let me give an example. तुमकां हांव एक उदाहरण दिता.
I said some hurting words to him. ब्रदरान म्हाका खायले की दुखोवची उतरां सांगली. From the outside, he looks smiling. भायल्यान हांव वाचता. Isn't he looking nice? Correct? But do you know what's running in his mind? पूण तुमकां कळीच आसा की म्हज्या मनांत खाले घुंवता म्हणून. So a person can be sensitive to the words that I spoke, जावंक पुरो तो उलयल्ल्या त्या उतराक सूक्ष्म नाजूक आसूंक पुरो. and a person can be very sensitive to the words that Jesus spoke. आणि ना तर जावंक पुरो तो देवाच्या उतराक सूक्ष्म या नाजूक आसूंक पुरो. If he's sensitive to anything outside the word, the moment I said something, he might be smiling on the outside, but inside he is angry. जर तर हांव देवाच्या उतरां ना जाल्यार कितेंय सांगतना त्या उतराक हांव Bhaiton. भायर तावन आसूंक पुरो पूण भितरल्यान हांव राग या द्वेष या कोर्सान दवरून आसता. Possible? जावंक सादी आसा. So now, when I'm speaking some hard words, he can be sensitive, and he can be also sensitive. Jesus saying, "Blessed are you, Peter, when people speak wrong things about you for my sake." आता हांव ताणें उलयल्या उतराकी नाजूक सूक्ष्म आसूं पुरो. जर तर हांव देवाच्या उतराक जेजून सांगला जो कोण तुमकां निंदा करता दगदोनी करता तूं बेसांवांनी आशिर्वादान भरलाय त्या उतराकी हांव नाजूक या सूक्ष्म आसूंक शकता. So he can be sensitive to God's word, he can be sensitive to my words. दोनाय की हांव सूक्ष्म आसूंक शकता ब्रदराच्याय देवाच्या उतराकी. If he is sensitive to my words, जर तर हांव ताच्या उतराक सूक्ष्म या नाजूक आसा तर he has hardened his heart. हांवें काले केला म्हणजे काळीज दारून केला. Now when he has hardened his heart, केदळ हांव काळीज दारून करता. he is not committed to do what the word says. हांव काले करता हांव निर्धार करता देवाचे उतार कितें सांगता ते करिना. He will not understand the parable, he will not understand the truths, and he will go on becoming bitter and bitter and bitter and destroy his life. म्हाका ती ओपारीचो अर्थ देवाचे उतार समजना हेचे परिणाम जावन कोटसान आनी म्हज्या जिवितांत पुरा नास. He will not get the true meaning of what Jesus is teaching is. कितें जिजू सारकें शिकयता तें सत त्या म्हाका ताची समजोनी मेळना. Now tell me one thing, my friend. Are we sensitive to God's word, or are we sensitive to people's word? आमी खंयच्या उतराक सूक्ष्म आसा देवाच्या उतराक या लोकांच्या उतराक. Let's be honest. सांगा प्रामाणीक जावन. What do you think, Hillary? Which one do you think? आमी खंयच्या उतराक सेन्सिटिव्ह जावन आसता सूक्ष्म नाजूक मनशाच्या. What about you? God's word. Very good. And you are? गॉड्स Huh? गॉड्स. Praise God. The mama in green sari? Very good. Praise God. And what about you, sister? Very good. Praise God. घरा वचून सगळ्यांच्या घोवांकी सारी जे. I just said लोक घरा वचून घोवाक वचून सारी जे. ना लोकांच्या. How quickly the conversion came. Praise God. कितले बेगी बदलाली. Because कित्याक we have been raised from childhood आमकां ल्हानतावन ती सवय आसा to be sensitive to the world or to people's word. आमकां संवसाराक या लोकांच्या उतराक सूक्ष्म या नाजूक जावन रावच्याक. That's why we fail to be committed to God's word. त्या देखून आमी सलवताव देवाच्या उतराक निर्धार घेवंक या कमिटेड करूंक. That's why we don't understand the secrets behind that word. त्या देखून आमकां त्या उतरांत त्या फाटल्यान आसले सत आमकां कळी जायना. Let me give you an example. तुमकां एक उदाहरण दिता. This is a real story. हे नीज घडिल्ले जावन आसा. I was supposed to come from Goa to Bombay by bus. म्हाका गोवा जावन बॉम्बे बसार येजे आसले. And a person was supposed to book our tickets. हांव एका व्यक्तीन म्हजी तिकीट बूक करी He is booking every month. तो एक महिना ताणें बूक करचें. Okay. Now the retreat got over in Goa. आतां रेतीर गोवांत मुक्ताली. And next morning the retreat is with the nuns at Wamanjur. ते ताच्या उपरांत सकाळी दुसऱ्या सकाळी ओमंजुरांच्या शिस्त्रांच्या ते रेतीर आसली. Okay. So I'm telling this brother, I'm going to Mangalore. हांवें सांगलें हांव कोडयाळाक येता मंगलोराक. So he said, okay, and the group was there, the choir members were there,
and we were about 4 of us. And he called up the agent and said, there are 4 of them coming. I told you to book the tickets, so now please put them in the bus. ते आम्ही आमचे ग्रुप असले 4 जण कोयराचे त्याने 4 जण बुक केले त्याच्या मी बसार आयले हांव बसार गेले हांव So every month he does the same. अरे एक महिन्यान तसेच करतालो तो But that particular day, the agent said, I forgot to book the tickets. पण त्या एका दिसा तो एजंट म्हणालो म्हाका तिकीट बुक करूंक विसरला म्हणून And it is the month of May. तो महिनो जावन असलो मे असो महिनो Will you get tickets? त्या वेळार तुमका तिकीट मेळटा So he said, okay, put them in any bus. He said, no chance, all the buses are full. तो म्हणालो खंयच्या मनी बसार घाल पण तो म्हणालो ना अवकाश आसचे ना कित्याक हरी एक बसा फुल आसात So he told me, brother, this is what has happened. तो म्हणालो ब्रदर अशें जाला म्हणून I said, no problem. हांवें सांगले वडना कांय वडना परवा ना Indian Railway, there's one rule. पूण इंडियन रेल्वेन ती एक रूल आसा When you go to an Indian Railway ticket counter, you can buy a general ticket and there's nothing called houseful. You want 10 tickets, they'll give you 10. You want 20, they'll give you 20. You want 50 tickets, they'll give you 50. They won't say the train is full. You buy the ticket, you get in, that is your problem. आमच्या इंडियन एक फॅसिलिटी Hello, is that right or wrong? जर तर तुम्ही जनरलार गेल्यार ते 10 नाही 100 नाही कितले तिकेट असले दिता ते म्हणले हाऊसफुल म्हणले खंयचेच विषय तर ना पण तातून याची मात जबाबदारी तुमची जावन आसा For reservation, there is a rule. पण रिझर्व करताना रिझर्वेशन Sleeper coach, there are limited this. But general, everybody, you can go and sit on top, you can sit on the roof, you can sit on the fan, you do whatever you want. The tickets are available. पण हरी एका दुसऱ्या कम्फर्ट पुरा एसी या स्लीपर आणि रूल्स आसा No, brother. I'll share with you why it is not horrible. पण जनरल अंत तुमका कितलेय तिकेटांनी दितात तांदो हाऊसफुल म्हणलेच ना So the ones who are in the choir doing the praise and worship, I looked at their face and their face was. So I said, listen, with this grumpy face, if we go there for the retreat, I don't want you. You come tomorrow from a local train, and local train you can get inside and you can come. It comes to Mangalore. ते म्हजे सांगात क्वायराचे मेंबर असले ही परिस्थितीने पळयतना तांचे तोंड पळयतना म्हाका कळले तांणी पुरपुरून आसा तो तोंडारस ताका हांवें सांगलें तुमी ह्या ट्रेनार येवचे नाका तुमी फाल्यांच्या दिसा ट्रेन आसा तातून येया म्हणलें So there was a brother who was sitting, who came to drop me to Madgaon. तो एक ब्रदर म्हाका माडगांव मातसो सोडूंक आयलो And praise God, Indian trains always on time. That day, only that day, the train was 2.5 hours late. केदाळे आमची ट्रेन सारक्या वेळाक येतात पूण त्या दिसा 1.5 घंटा ट्रेन लेट जाली So I'm sitting there and I'm telling him, you go home. No, he's saying, brother, I'll wait for you. हांवें सांगलें तूं वच वेळ जाता ना तो म्हणालो ना हांव तुजे सांगता बसता म्हणालो Just then I got a SOS call. म्हाका एक SOS कॉल आयलें I want to talk to you desperately. हांवें मागीर ते उलयत आसले त्या फोनाक रिप्लाय करीत आसले No, the person on the other side. I don't know who the person is. म्हाका म्हळ्यार कोण म्हूण कळीत ना हांवें उलयचें I said, I'm on my way to go to Mangalore. So he said, where are you? हांव सांगून आसा हांव मँगलोराच्या वाटेर आसा तो म्हणालो खंय आसाय तूं I said, at Madgaon station. हांव मडगांव स्टेशनार आसा He said, I'm very close to Madgaon station. You wait there, I'm coming. तो म्हणालो हांव मडगांव स्टेशन लागींच आसा तूं म्हजे खातीर राख वेट कर So when that brother came to meet me, I said, I've got company. Now you can go. I told the other brother. हांवें तो अनेक भावाक सांगलें म्हज्या सांगा तूं आतां वचू म्हजो अनेक कंपनी मेळ्ळा तूं वच म्हणलें So he wanted some counseling. तो म्हजे लागीं उलोवंक लागलो ताका इल्लें कावन्सिलींग जाय आसलें So half an hour I spoke to him हांवें अर्दो घंटो ताचे लागीं उलयलो and I told him, now you can go. आतां हांवें ताकाय सांगलें तूंय वच But that man is not ready to go. पूण तो वचूंक तयार नाटलो How will it look, a preacher going in a general ticket? तुम्ही चिंता प्रिचर त्या जनरल हेचे म्हणल्यार टिकेटीर It will be a big shame, right? ते एक लज न्ही पळयतना So I told him, brother, you go, I will go. त्या देखून हांवें सांगलें तूं वच हांवें He is saying, this is not the place. The AC coach is there. म्हणटा वो जागो न्ही तुका हाळ्या थंय एअर कंडिशनाची बोगी थंय आसा I said, come, let's go there. हांवें सांगलें या थंय या Because I know the train is going to be 1 hour more late. म्हाका कळीत आसा 1 घंट्याची सड आनी There's still 1 more hour. आनी 1 घंटो आसलो येवंक So he said, then I told him, brother, you go. He's not listening. Then I told him, listen, I don't have AC.
I don't have sleeper. I have only this general ticket. And I showed him. So now you go. म्हाका कळली जाल्यार येसो दिसाना ताका सांगलें म्हणजे एसीची ना स्लिपींगेची ना हांवें म्हणजे टिकेट सांगलें म्हणजे आसा जनरल टिकेट आतां पळय आनी वच म्हणलें That man looked at me. आनी तो म्हाका पळोवंक लागलो He had tears in his eyes. ताच्या दोळ्यांत दुकां आयलीं He said, for 5 days you are preaching day and night. तूं 5 दीस आनी रात शिकोवन दिवन आसलोय And you're going by general. आतां तूं जनरल ट्रेनर वचून आसाय So I said, oh, do one thing. तो म्हणलो एक काम कर I will give you one of my vehicle. हांव तुका एक म्हजी गाडी दिता And he gave me one Jeep of Mahindra. ताणें महेंद्राची एक जीप म्हाका ताणें दिलें Where? खंय At Madgaon station. मडगांव स्टेशनार He said, call your man and tell him to come tomorrow and collect the Jeep. I'll transfer the paper in your name. तुज्या व्यक्तीक सांग आनी हांव ताच्या तुमच्या नांवार हे करता पेपर वर्क करता म्हणालो Now, did I think that by forgiving and being rejoicing, I would get a Jeep at Madgaon station? म्हाका कळीत आसा की हांव त्या वेळार बोक्सांनी दिल्ल्या वरी त्या संदर्भारी आनंद आसल्या वरी म्हाका जीप मेळटा म्हूण म्हाका कळीत आसलें In my life, I've seen big miracles in troubled waters. हांवें म्हज्या जिवितांत जायती व्हडली आजापां पळयल्यात त्या समस्या मध्ये So, in troubled waters, you should be committed. Then that riddle will open up, that trial will open up, and you will say, oh my God, God had such a big plan in this situation. समस्येमध्ये हांवें जायते पळयलां देवाची सता उगडाप जाल्ले आनी देवाचें योजन म्हज्या जिवितांत कितें म्हणलें म्हाका कळीत जाल्लें It is not about the Jeep. ते खाली जिपा विशयान मात्र न्ही It is about our character being built up in the midst of trials. आमचे ते समस्ये वेळा आमचे नडते कशे आसा आमचे स्वभाव कशे आसा ताच्या वयर वंदून आसा The next time you are going through any trouble, मुखल्या फाटी तुमच्या जिवितांत खंयच्या समस्ये वयर तुमी येताना be quick to be committed. त्या वेळार एक तीक्ष्ण तक्षण निर्धार घेया Then God says, तेन्ना देव म्हणटा He will open the secrets of the kingdom of God. तेन्ना तुमकां देवाच्या राजाची गुट तो तुमकां उक्ते करता You will begin to see what others cannot see. केदाळा तुमकां दुसऱ्यांक कितें पळोवंक नातले तुमी पळयतले You will begin to hear what others cannot hear. कोण दुसऱ्यांक आयकूंक मेळनातले तुमकां आयकूंक मेळटले When you are committed, you will see the very goodness of God changing your character, changing everything around you. Because now, when you are committed, the power of God begins to work in you and make you more and more like Him. And what is the best thing is not the Jeep. The best thing is you have intimacy with God by your commitment. केदाळा तुमी तुमचो निर्धार करतात देवाचे उतरां कमिटेड करूंक तेन्ना तुमी देवाची महिमा तुमी पळयतात फकत जिपा विशयान न्ही तुमचे जिवीत संपूर्ण आनी देवाची महिमा तुमच्या जिवितांत तुमी पळयतल्यात So when God says, when Jesus said, seeing they may see and not perceive, and hearing they may hear and not understand. देवान सांगले ते पळयतले पूण तांकां दिसचे ना आयकतले तांकां समजूंचे ना What is the purpose of this parable? कितें या उद्देश कितें या ओपारीसो Please write down. बरें या Isaiah 6. Isaiah 6. इजाया 6 तुम क्यों नहीं लिख रहे? पेन नहीं है उधर? You don't have stock of pen, Anita? You got an extra pen? Yeah. You have given your pen, but one thing, Baba, Deepak, if you want your life to be changed, these are the truths. Okay. Isaiah 6 verse 9 and 10. इजाया 6 अध्याय 9 आणि 10 वळो It speaks about those who are outside. हे कोण जो व्यक्ती बाहेर आसा तांच्या विशयांत उलोवन आसा Seeing they may see ते पळयतले आणि पळोवन आसात and not perceive. And not perceive. आणि तांकां कांय समजना And hearing they may hear. ऐकतात ऐकून आसात And hearing they may hear and not hear.
and not understand, sorry. आणि समजना तांकां These are those, हे व्यक्ती जावन आसात the parables serve, the parables serve as a judgment, ही ओपार तांकां तीर्प दिता as a judgment on those who have already hardened their hearts. जो व्यक्ती येदोळसू तांचे काळीज तांणी दारून केल्यात तांकां They have hardened their hearts तांणी तांचे काळीज दारून केला and they refuse to believe. आणि तांणी स्वीकार सत मानूंक नाकारला And they refuse to believe. Yes, Brother Hillary. You finished? You said it's difficult to believe. तुवें सांगले सत मानूंक कस आसा म्हणून No, you said not believe. You said it's difficult to go into the general compartment. तुवें सांगले त्या जनरल कंपार्टमेंटार वचूंक कस आसा म्हणून The day you understand and believe, केदाळा तुका तू सत मानताय आणि ते बिलीव you understand and believe, तू केदाळा समजताय आणि सत मानताय it will become easy for you to travel. तेदाळा मात तुका सुलभ जाताले पॉइंट करूंक Now I want to ask you, आता हांव तुका विचारता am I not much better than Jesus? तू चिंताय की हांव जेजूच्या की मस्त बरेपण आसा म्हणून जेजूच्या की हांव बरो म्हणून हांव बरो न्ही. I have much better than Jesus. जेजूच्या की हांव चड बरेपण बरेपण मुज्यांत आसा मजे ते आसा म्हणून जिजसाचे की जेजूच्या की is confused. Okay, now let me give you an example. तुका एक उदाहरण दिता Let's say Jesus slept over here पळया तुम्ही चिंतया जेजू हांगा आसा ह्या जाग्यार and this is Jerusalem ही हांगा जेरुसलेम and he slept here. तो हांगा न्हिदला When he got up the next morning, where is he? तो दुसऱ्या दिसा उठ्ठाना खंय आसता Jerusalem. जेरुसलेमार आसता I got into a general compartment. हांव आतां काले गेलो जनरल हितून गेलो कंपार्टमेंटार I am at Madgaon. हांव मडगांव आसा I'm sleeping standing. हांव उबे रावन तो न्हिदता When I get up the next morning, दुसऱ्या सकाळी दिसा खंय आसता हांव Mangalore Junction. मँगलोर आसता Are you understanding? आतां समजता तुमकां And that's exactly what I explained to those who are with me. ते हांवें सांगलें म्हज्या सांगात आसले हांगा ते हांवें तांकां समजयलें How much more easy and better God has done for us that we have transport. In those days, they had to walk the whole distance. आतां आमकां त्या काळाच्या की आज आमकां कितले आमी चड आमकां अनुकूल आसा त्या वेळार तांकां ट्रान्सपोर्ट करूंक चला जे आसलेले मनजाती उपेग गरजे आसले आज आमकां जायती वाहनां फ्लायन हर एक आसात ट्रेन Now, after I explained to you, Brother Hillary, which one is better? तर हे समजणी दिल्या उपरांत खंयचें बरें दिसता तुका If you only count what we are going through and what the early church went through, it becomes extremely easy. If they could do under that hardship, how much more easy it is for us to do now compared to them. केदळ आमकां कळीत जाता आमच्या जिवितांत आनी पयल्याच्या आमची काय म्हणटात पयलोसो लोक आसलो तांच्या जिवितांत कितले कश्टांत आनी उतरल्यात तेन्ना मात आतां म्हज्या जिवितार कितें आसा कितले आमी कंपेर केल्यार तसो व्यत्यास आमकां कळीत जाता Is it right? Now, for example, उदाहरणाक I began to speak about the light. हांवें तुमकां सांगलें लायटा विशयान उलोवन आसलो I went and discussed with them. हांवें तांचे सांगात वचून डिस्कशन केलें What are they up to? ते काय म्हणाले They have gone and brought the light. ताणें वचून हाडले They लायट have gone and brought the wire. आनी वायर हाडले And now they are planning. आतां तांणी चिंतून आसात प्लॅन करन आसात Now that's what means committed to be a doer. ते जावन आसा कमिटमेंट कोण जो व्यक्ती कितें सांगला ते करचो A person can come and hear, जो कोण व्यक्ती येता आनी आयकता but is not willing to be committed. पूण तो स्वकशेन कमिटेड जायना निर्धार घेना They will not understand
the kingdom of God. ताका देवाच्या राजावे समजना Brother Hillary, is it biting you? तुका I'll give you a scripture. आम्ही तुका उतार दिले And you take this truth. आणि तुवे यसं स्वीकार केले And you will be amazed. आणि तुका साजाब जाताले These mosquitoes will not trouble you. ते मस्किटो आणि तुका समस्या दिवचे ना I don't get troubled by mosquitoes. हांव त्या मस्किट्यावर या जळारीवर समस्याक पडना Can I give you? हांव तुका दिजे You are very much troubled, and that's why they come and trouble you first. तुका सही तर समस्या आसा त्या देखून पहिले Because in your mind it is, now it is dark, and I'm sitting in the open, they are bound to come and trouble you. आता तुझ्या मनार काय आसा आता काळो कसा त्या देखून म्हाका येऊन ते समस्या Now, दितात the Bible says, आता पवित्र पुस्तक सांगता when the locusts came केदाळा लोटस देंपे आयले in Egypt, इजिप्तांत not one of them तांतून एकच एक came into the house of the Israelites. इस्रायलाच्या घराण्याक येऊनात If that could happen in the Old Testament, जर तर या आदल्या खरान झाला तर why can't it happen much more in the New Testament? त्या सड आणि सड रीतीन नव्या तस्तेमान जाऊन वचो So if you are committed to the truth, केदाळा तू या सताक निर्धार कान घेताय You committed say, करताय, तू सांगताय Lord Jesus, I'm committed to this truth, सोमिया जिजो हांव या सतांत निर्धार कान and घेता I believe हांव सत मानता you have control over all things. तुका हरी एक वस्तूचेर तुका नियंत्रण आसा You are supreme over all तू things. हरी एकलांचो मूळ तू जावन आसा And I choose to believe. हांव त्या देखून हांव तुका सत मानता So I declare हांव उसारता to these mosquitoes या जळारींक or any kind of insect, आणि खंयची ती क्रिमी जावंक पुरो you shall no longer trouble me all the days of my life. म्हज्या जिवितांत केन्नाच म्हाका तुमी समस्या दिनाकात Because the Bible says, कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता it is written there, recorded, that such miracles happened in Egypt. हे बायबलांत बरयला रेकॉर्ड जाला असली असर ह्या इजिप्तांत जाल्यात So it has to happen in my life because I am in the covenant. कित्याक हे म्हज्या जिवितार जायचे कित्याक म्हळ्यार हांव सोल्यांत असलो व्यक्ती And I've been seeing it all the time. हांवें म्हज्या जिवितांत सगळ्या पळोवन आसा This scripture has blessed me tremendously. I Yes. see people playing with the people. Good. This is much better. I've been seeing people playing with the mosquitoes. हांवें पळयलां म्हज्या जिवितांत हे उतरा वरवीं जायते जाण जळारी वट खेळटात But those who know the truth, जो they experience the power of God. जो कोणाक ही सताक कळीत आसात तांच्या जिवितांत तांणी तो अनुभव केला So देवाची write सतत. on. आता बरें हा The people from outside, हे बैलो भायर आसलेलो लोक they see the miracles. ते अद्भुत पळयतात They hear the words. ते उतार ऐकतात They see the miracles. They hear the words. ते अद्भुत पळयतात उतार ऐकतात But पूण their unwillingness, तांकां खुशी नासल्या वरवीं तांकां खुशी नासल्या वरवीं to accept the truth, ते सत स्वीकार करूंक ते सत स्वीकार करूंक prevents them तांकां अडायता from grasping the spiritual reality, कित्याक आत्मीक संगत्यो समजोवंक ती अडायता या अडकळ करता behind them. ताच्या फाटल्यान आसले सत आत्मीक सत समजोवंक अडकळ करता Praise God. प्रेज गॉड Are we learning some things? आमी कितें म्हणी कांय शिकोवन आसा Hello? Or are you only going to be hearers? काली आयकोन आसा Or are you going to be the ones who are committed? या आमी निर्धार घेवचे व्यक्ती जावन आसा Remember, every time you're committed, you'll not only learn the secrets, but you will experience the goodness of God, the power of God manifested in your life first, and from your life in the lives of others. केदाळा तुम्ही निर्धार घेतात देवाचे उतरा कमिट करून कितें सांगता खाली देवाचे खाली म्हणटा सतमात उगडे बे जावची न्ही देवाचे बरेपण देवाची आशीर्वादा बेसावां पहिले तुमच्या जिवितांत मात्र न्ही हेरांच्या जिवितांनी तुम्ही पळयतात. Write down. The word says,
उतार सांगता lest at any time, lest means seeing and seeing they will not perceive, hearing and hearing they will not understand. ओके म्हळ्यार कितें पळयतात पळयतात कांय दिसना आयकतात आयकतात कांय समजना The word is continued, lest that any time त्या देखून खंयच्या वेळारी they should be converted, जर तर ते पाटी येते या they should be converted, and their sins should be forgiven them. आणि तांची पातकां बोगसाती जर तर तांकां समजले तर ते देवा ते पाटी येते आणि तांची पातकां बोगसाती And this is the most difficult part. हे जावन आसा मातसो कठीणायशे एक भाग जावन आसा And this is the most difficult part. हे मस्त कष्टाचे भाग जावन आसा It shows, हे दाखयता that the parable prevents repentance. म्हळ्यार ह्या उपर एक कितें The parable prevents Ravaita, हे उपर रावयता repentance. पश्चाताप करचे जावन आमकां रावयता This parable prevents repentance. Now tell me, from everybody? No, सक्तांगी no. नाही From unwilling listeners. कोण ना कुशे करता उतराग या ऐकाता ना कुशेन ऐकाता ना कुशी नसताना ऐकाता It means, असं अर्थ if the truth were given, सत कळीत जाला या दिवन जाला if the truth were given plainly, सारख्या रीतीने सत कळीत केला they would be momentarily converted, त्याच घडी तांणी बदला जे आसले बदला momentary converted, without the genuine change of heart. तांचे काळीज जेन्युअन सतानच त्यांचे काळीज परिवर्तन जाऊन. प्रॉपर जेन्युअन पार्ट Genuine means really. रियली Praise God. Now, for example, तुमका उदाहरण दिता now God is opening this parable and giving you the notes. आता देव तुमका या ओपारीचो अर्थ सांगता आणि नोट्स दिवन आसा He is giving you the explanation. ताने ताका विवरण दिता तो Now, has He made it plain? Has He opened it up and made it plain? आता हे उक्ते कर्ण सारखे स्पष्ट दिसता Come on, yes or no? Now, even though He has made it plain, do you think you will be changed? हे सारखे रीतीने तुमका समजाले रे तुम्ही चिंतात आम्ही बदलत आहो म्हणून For you to know the truth, there has to be extreme thirst for knowing the truth. तुमका हे सत कळी जाल्यार तुमका सड आणि सड तान आसूंक आसा Praise God. That's beautiful. Thank you so much. Thank you. Thank you. The light was there, or you went and bought it? You went and bought so quickly. Very good. Praise God. Praise God. Was it a quick action? एक तक्षणच तांणी कार्य रूपाक गेले Come on, I'm asking you all. Come on, we need to learn through examples. कित्याक आमी शिकाचे उदाहरणा मुखांत Is now much better, or what it was before is much better? खंयचे बरे आसले पयलेचे की आतां So, did they have to do something? त्या देखून तांणी कितेंय करी जे पडले करूंक आसले They could have done it tomorrow. I told them by tomorrow morning, please try to do it. But did he take that word, or he said, Lord, I want to do it for you. I want to be a blessing to so many people.
हांवें चिंतलें तांणी फाल्यां सकाळीं करून दी म्हूण पूण तांणी काल निर्धार केलो आतांच करया कित्याक हेचे वरी जायत्या जाणांक ते उपकारा पडटले म्हूण. Now, when he put it on, has it made any difference? आतां तांणी ऑन करतना तुमकां व्यत्यास कळलो. In the same way, त्याच प्रमाणे when you are committed to the Lord, केदाळा तुम्ही देवाक कमिटेड जातात निर्धार घेतात only then you will know the secret of the kingdom of God. तेन्ना मात्र तुम्ही देवाच्या राजाचे गुट तुमकां कळीत जातात हे उक्ते जातात. Did you know that one light over there would give light to all of you? कळले की एक लाईटा वरी कितलो इतलो उजवाड मेळटांग असल्या सकटांग. Hello, I'm asking you. It was only after doing you said, oh my God, this is so good. हे केल्या उपरांत मात तुमकां कळी जालें हो हे कितले बरें आसा म्हूण. In the same way, त्याच प्रमाणे only those who are committed, त्याच प्रमाणे कोण निर्धार घेता कमिटेड जावन आसता they only will learn ते मात्र शिकतात what is hidden and what is going to manifest in your life. कितें ते दंपून आसा आनी तुमच्या जिवितांत कितें बरें बरेपण पळोवंक मेळटा ते मात जाणा जातात. Not everybody. सगळ्यांक न्ही. For example, you wrote the notes उदाहरणाक आतां तुमी नोट्स बरयला and you go home and you close that book आनी तुमी घरा वचून तो बंद करतात and you don't open it आनी तुमी ओपन करिनात and you don't learn it आनी शिकनात and you don't practice it. आनी कार्य करपाक घालनात. Praise God. What will happen? कितें जाता? Will you know the secret? तुमकां स्वता शिकूंक जाय तुमकां स्वता कळी जातात. Only those who are committed. कोणा कळी जातात कोण कमिटेड जावन आसा तांकां So मात. don't ever think I went and did 10 retreats or 20 retreats. I read the Bible 10 times. I did this and I did that. The question is, of all that you did, how much are you committed, not one day event, but consistently every day in your life? These are the people who will discover the goodness of God in their life, and their life will be a great blessing to thousands and thousands of people. तुम्ही सांगू हांवें इतले नोट्स बरयला ते केला हेतून तुमकां कांय उपकार ना. जो कोण व्यक्ती हर एका दिसा एकवटी न्ही हर एका दिसा निर्धार घेता कमिटेड जावंक देवाच्या उतरा प्रमाणे ते दाळा मात ताच्या जिवितांत मात्र न्ही हरेंच्या जिवितांत तो एक आशीर्वाद जावन पावता. Without a genuine change of heart, there is no question of commitment. हर एक सारखे तुमचे काळजाचे ते परिवर्तन ना जाल्यार ते निर्धार घेवंक साध्य ना. Unless you have got the thirst for that word with your new heart, there will be no change in your life. तेन्ना म्हणसर तुमकां ती सारकी थान आसा ना देवाच्या उतराची तेन्ना म्हणजे तुमचे ते बदलावान येवंक काळजाची बदलावान या निर्धार घेवंक जायना. So write down, त्यातून बरया like the shallow soil means little soil in the parable of the sower. सो ओंपियाच्या ओपारींत इल्ले मीठ Soil. सॉइल Meat I mean. सॉइल Soil mula mati. माती सॉरी इल्ली माती In the parable of the sower, त्या ओपारींत or the persistent rejection आमी कितल्या मापान नाकारता रिजेक्शन or the persistent rejection of a clear truth, आणि सारखे of a सत clear truth कितले आमी नाकारता ते सारखे सत would bring a harsher judgment. आमचे वयर ते एक तीर्प हाडटा. Would bring a harsh means katin. आमचेर ते कठीण तीर्प हाडटा. So let me give an example. हांव तुमकां एक उदाहरण दिता. You're coming for the retreat तुमी ह्या रेतीरेक आयल्यात again and again. परत God is bringing so many people in your life, जायते जण देव तुमच्या जिवितांत हाडटा and God in His mercy is giving you chance after chance to change your life. देव तुमच्या ताच्या काकुळटी वरी तुमकां अवकाशावर अवकाश दिवन आसा. But you are hardening your heart. पूण तुमचे काळीज तुमी धारून करतात. You are consistently rejecting the truth. तुम्ही निरंतर जावन हे सत तुम्ही स्वीकार करूंक नाकारतात. And you are continuing in your journey on the wrong side. आणि तुम्ही तुमचे पैन वाईट मार्गान वचून आसा.
Now, this time when the judgment comes, ते वेळा ती तीर्प येता तुमच्या जिवितांत it will not be mild, ते उणे लहान असचे ना it will be a harsh judgment. ते कठीण असलेले ते न्याय तीर्प. Let me give you an example. तुमका एक उदाहरण हांव दिता. Did the prodigal son leave his father's house? वेचीक पूत आपल्या बापायचे घर सोडून गेलो. Was his father good? तसो बापाय बरो Or was he very, very dangerous man? या तो कठीण मनीस बापाय. He was a good man. तो बरो मनीस. He was a man of love. तो मोगासो मनीस जावन आसलो. Can a father, when he's alive, distribute his property to his children? जो बापोय जिवंत असता तेतना ताची आस्त तो वांटता. Mostly the children get only after the father's death. सडावत केदळा बापोय मेले उपरांत आस्त वांट्या जाता. But here the son said, I want it now. पूण हांगा या ओपारीन तो काले म्हणटा आतांच म्हाका जायची आस्त. Did his father give him? त्या बापायन ताका आस्त दिली. Did the father know the character of his son? ताच्या पुताची स्वभाव या नडते बापाय कळीत असले. But still he gave. जाल्यारय ताणे दिले. Why do you think he gave him? कित्याक ताणे दिले? Okay. Did he know what kind of character his son has? ताका कळीत असा तसो पुताचो नडते या स्वभाव कितें म्हणून. Okay. But this son, the father knew the character. या पुता विषयांत बापाय कळीत असले पुताची नडते या He स्वभाव. knows what he's going to do with all that resources. तितलेच नाही ताचे कितें आसा संपन्मूळ घेवन तो कितें करता म्हणून कळीत असले. And yet he gave him. आनी जाल्यारय ताणे दिले. Was the son happy? पूत संतोष पावलो. Did he want freedom? ताका सुटका जाय असली स्वातंत्र्य. Did he want to get out of his father's house? ताका बापायदान पयसो सोंग जाय असले. Did he want freedom? So did he get his freedom? ताका स्वातंत्र्य मेळ्ळे. Hello, did he get freedom? ताका स्वातंत्र्य मेळ्ळे. Actually speaking, you never get freedom. समासांचे तर ताका स्वातंत्र्य मेळो ना. What you call freedom तुम्ही कितें स्वातंत्र्य सांगून आसात is a deception. ते एक फसवणी जावन आसा. When a person goes outside the boundary केदाळा एक व्यक्ती बाउंड्रीच्या भायर वेता. of the Bible, बायबलाच्या बाउंड्रीच्या भायर he thinks I got freedom. तो चिंता म्हाका सुटका मेळ्ळी स्वातंत्र्य मेळ्ळें म्हणून. Actually, when he goes outside the boundary, he has fallen for the bait of the devil. In no time, his life will be self-destruction because of his self-decision. कित्याक समासारखे पळोवंक गेल्यार तो आतां काले जाला त्या बाउंड्री जावन भायर गेल्ल्या वरवीं सैतानाच्या त्या गाळाक सिरकाल्या ताचे परिणाम जावन ताचे आतां जिवीत नासाच्या वाटेन वचून आसा. Now, did the son fall for the bait? पूत त्या गाळाक सिरकालो. Was he enjoying the freedom? ताणे मेळ्ळी ती स्वातंत्र्याची कुशालकाय भोगली. Was there attraction? तातून आकर्षण असले. Was there enjoyment? तातून आनंद असलो. Was there happiness? संतोष असलो. Where did he end up last? निमाणे कितें जालें? He ended up eating the food of the pigs. निमाणे खंय पावलो? डुकरांनी खावचे खाण खावच्या स्थितीक पावलो. Did God plan that for his son? हे देवान Did the father plan for his son? हे बापायन ताच्या पुता बसोत हेचे योजन केल्ले की अशें. So did Satan destroy the son? सैतानान त्या पुताचे जिवीत नाश केले की Satan or he himself? ताने की या तानेस. Satan cannot force on any of us, सैताना कोणाय की तुमका दबाव या फोर्स करना. but he can show you. खाली तुमका दाखयता मात खा खा रुचीक आसा आकर्षित करता. Who makes the decision to obey the devil? कोणे निर्धार घेवंक आसा सैतानाक आयकोनचे की आयकोन वचो म्हणून. Did he end up in that situation in first day, or was it a gradual downfall?
तो एकच दिसा पडलो की या सवकास त्या स्थिती घेऊन पावलो. In the same way, when the gospel is preached and the person is not committed, gradually he is rejecting and rejecting and rejecting, and the more and more he goes on rejecting, a time comes when he sees a very, very harsh judgment, and that's the time the person begins to realize, if I continue even further, I'll end up in total self destruction. I will even destroy my soul and end up in hell. जर तर जो व्यक्ती देवाचे उतार ऐकोनी कमिटेड या निर्धार करीना जाल्यार तोय सवकास सवकास त्या नाशाक वाटेन वेता. जर तर ताका कळी जाता एक दीस जर तर हांवें कंटिन्यू केल्यार खंडी जावन म्हजो संपूर्ण नाश जाता. That judgment or that trial or that test is not to kill you. It is only God who loves you, wants you to take a U-turn and come back to the Father, so that the Father can intervene in your life and still change that situation for your good and bring God's goodness in our life. ते जजमेंट आमकां न्याय तीर्पू आमकां नासाच्या वाटेक वरिना. ते देवाच्या मोगावरी परत आमकां अवकाश करता फाटी येवंक. केदाळ आमी फाटी येता तेन्ना आमी परत तो देवाचो या एकवट आमी परत आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करता. So this parable, God wants to teach us या that as long as you are operating in unbelief, the result is hardening of your heart and self-destruction. या But the moment you start committing yourself, that commitment will destroy that unbelief, and you will begin to take a U-turn, and now you are moving in God's destination. या ओपारींत आमकां देव शिकयता कित्याक म्हळ्यार आमचे ते अविश्वास असल्या वरवीं आमचे काळज धारून केल्ल्या वरवीं आमी नासाच्या वाट्याक येता. पूण आमी फाटी येता जाल्यार यू टर्न करता जाल्यार आमी पश्चाताप पावता जाल्यार परत आमच्या जिवितांत ते बरेपण पळोवंक आमकां साध्य जाता. Praise God. Write down. God. Write down. The parable allows, ओपार allows म्हणून the parables allow उक्ते करता. their existing unbelief. ते असले अविश्वास The parables allow their existing unbelief to आमकां कळीत determine करता. their fate. आमकां ही ओपार कळीत करता ते असले अविश्वास Unbelief to determine their fate. Fate means final destination. ते आमचे निमाणे काही म्हणटा निमाणे खंय पावयता म्हणल्यार आमकां कळीत करता. आमचे अविश्वास आमकां खंय व्हरून पावयता म्हणल्यार आमकां कळीत करता निमाणे. The parables functions. The parables function to illuminate the truth. The parables function to eliminate the truth or to show you us the truth. हे ओपारी आमकां दाखयतात तांदूनातली सता. Only for those, फकत ह्या व्यक्तींक only for those who genuinely seek it, ओ खरेपणी कोण सोदता. who genuinely seek it, ओ खरेपणी कोण सोदता that is the insiders. तेचे म्हळ्यार भितर असले. And मागीर obstructs the truth, adeta, and obstructs the truth आणि सत तांकां आडयता from those who have hardened their hearts ज्या व्यक्तीन ताचे काळीज दारूण केला and are hostile, विरोधी, दारूण केला आणि ताचे विरोध करता and are in unbelief. त्यांच्या अविश्वासपणाक लागून. Praise God. प्रेज गॉड.
please read the last line, please? आता निमाने किती बरी Last go slow, line. go slow, yeah. The last paragraph. The parable allow the existing unbelief to determine their fate. The parable functions to eliminate the truth or show you To eliminate, nahi, to illuminate. to illuminate Illuminate means to give you the light. the truth or show you us the truth only for those who genuinely seeketh, that is the insiders, and obstruct the truth from those who have hardened their hearts and hostile in unbelief. So, for the insider, when you are committed, the parable will illuminate you, will reveal to you, will bring light into your life. But those who are not committed are the ones who are going to live as outsiders. They continue in their darkness and their life begins to get destroyed. जो कोण भितर असा तांकां त्या ओपरींत आसलो उजवाड कळी जाता आनी सता कळी जाता आनी कोण जो कोण भायर आसा ते स्वीकार करिना ताचे वरवीं तांच्या जिवितांत कांय सता उगडापे जायनात आनी तांच्या जिवितांत कांय बरेपण पळोवंक मेळना. So, what do you think about what you just wrote? आता तुमी कितें बरयलां ताचे विशयांत कितें चिंतात? Is there any question? खंयची कांय तुमकां सवाल And, आसात? and is there any question on the YouTube? युट्यूबार कांय सवाल आसात? Then you have to take a mic. Ask Jude whether he's got a mic. No. I ask him to just fix a mic here. The mic is there over there. Ask him to bring it and fix it over there. So if there is any question on the YouTube, we can answer those questions. Okay, okay. Till then you just see on the YouTube, is there any question? Nothing. Okay. Because when there are questions, we understand better. And if there are questions, use your mobile. Till he fixes the... there he has brought the mic. Praise God. Praise God. We have the equipments, but not being used. आमचे कडेन उपकरण आसात पूण आमी उपयोग करिना. It's time to use the tools. आता आमी हो वेळ जावन आसा उपकरणां उपयोग करचो. Yeah, Anita, please ask them, is there any questions? Are there any questions? हांगा कोणाकी कांय मनीस सवाल आसात? God, please bring some people who can ask. Brother. Yeah, I just had one doubt. So the father, you told that the No, father, I gave you a parable of the son. yeah, son and another one son. So you told that we must be in the structure of the Bible. So I am asking you that we must be in the New Testament or in the Old Testament, or we must be in both. Okay, sit down, sit down. Yeah. ओके तो भाऊ इसार आसा भाई ब्रदरान उडोवन सांगले हे बाउंड्री आसा आमी खंयच्या भितर आसा जे आमी दोनूयांत आसा जे की नवो तस्तामेंत आसा जे की या पोरण्या तस्तामेंतार आमी ओंदून आसा जे म्हणून इसार आसा. The question that I want to ask you is, I'll answer your question. हांव तुका एक सवाल इसारता Yeah. मागीर जवाब दिता. In the no, sit down, sit down. Yeah. In the Old Testament, पोरण्या सोल्यांत God wants us to obey His commandments. देव आशेता ताचे Right. उपदेश पाळोवंक. Are you obeying His commandments? तू देवाचे उपदेश पाळटाय? Might be breaking some commandments. So it's Okay. yeah. According to the Bible, not a single human being can obey the Old Testament laws. कित्याक देवाच्या उतरा प्रमाणे कोणाय व्यक्तीकी पोरण्या तेस्तामेंटाचे नियम पाळोवंक जायनात. It is impossible. ते साध्य ना, असाध्य. Now you say, then why did God give you the Old Testament laws? तर तू आता इसारशी देवान तर पूर्ण तेस्तामेंट या नियमा कित्याक दिल्यात म्हणून. He gave us the laws Yeah. आनी कित्याक आमकां नियमा दिल्यात म्हणल्यार to make us understand आमकां समजूंक no man can ever, or no man has the power to be submissive to God's word in the Old Testament, because the nature of man is the nature of Adam, who is a rebel against God.
कित्याक म्हळ्यार कितें पोरने ते नियमा दिला हर एका कोणाय व्यक्तीक ते पाळोवंक करूंक साध्य ना कित्याक म्हळ्यार मनशाचो स्वभाव जावन आसा आदावातावन येयलो देवा विरोध ह्या उपराट्याचे स्वभाव जावन आसल्या वरवीं So that's why the law, when the law came, the knowledge of sin increased, not decreased. त्या देखून नियम आयल्या वरवीं पातकाचे समजणी चड मेळ्ळी लोकांक उणें जावना पाताक समजणी मेळ्ळी पातकाची And because of which sin increased. त्या देखून पाताक चड जालें Somebody will say, how can sin increase when I get the knowledge of the word of God? थोडी सांगूंक पुरो देवाचे उतर समजून मेळ्ळ्या पण कशें पाताक चड जालें Now let's say you are coming by this road चिंतया तूं ह्या वाटेर आयलोय Yeah. and every day you are driving at the speed of 60. तूं हर एका दिसा 60 स्पीडार वचून आसाय त्या रोडांत But one day the RTO put a board called 40. एक दीस Okay. आरटीओन काले गेले 40 लिमिट केलें Okay. Now the moment you go 41, केदळा तूं 41 स्पीडार गेलोय have you broken the law? तुवें ते नियम मोडले गी By the luck, I will be. Yes or no? 40 Don't yeah. give me all Okay, answers. I broke. Yeah. नियम मोडले Yeah. Now who told you that above 40 you are breaking the law? कोणे सांगले तुका 40च्या वयर गेल्यार तूं नियम मोडटाय म्हणून That The- board. त्या बोर्ड असल्यावर Yeah, yeah, right. In the same way, when God gave the board to Moses, त्याच प्रमाणे देवानी एक मैज एक बोर्ड दिल्लो that is the 10 ते commandments, जावन आसा 10 उपादेश we begin to realize we are breaking the law. आमकां कळी जाले आमी ते नियमा परा मोडन आसात म्हणून And nobody can keep it. कित्याक कोणाय वरी ती पाळोवंक जायना Because none of us have the power to keep it, because our very nature is to rebel against God. कित्याक आमकां ती सकत ना कित्याक आमकां आमचे ते असलो स्वभाव देवाचे उपराट्याचे विरोधाचे Now I'll give you the answer of the New Testament. आता हांव तुका नवे सल्ल्यान Did you understand up till here? आता इतले म्हणजे समजले तुका Yeah. Okay. So Jesus met a rich young man who came to him. जेजू एका ग्रेस्त The young man came and met Jesus. तरणाटो येवन जेजूक मेळूंक आयलो And he asked Jesus, आणि तो जेजू लागीं विचारता how can I receive eternal life? हांवें हे आत्मीक खाले ससनाचे जिवीत कशे आपणावचे What is eternal life? ससनाचे जिवीत म्हळ्यार कितें After death means What transformation. is everlasting life? If there's a personal Everlasting life, personal sustainability. transformation, internal transformation. नाही ताचे डिसर Then I'm asking, what is everlasting life, eternal या life? ससनाचे salvation. इटर्नल लाईफ म्हळ्यार कितें आ There is no end. Like Life without end? yeah. The person in hell also is life without end. हेम कोण असल्यार That's why I purposely said eternal life, everlasting life. I knew you would say that and I put that bait for you. म्हाका कळ्ळी त्यासून हांवें सांगलें एवर लास्टींग लाईफ म्हळ्यार कितें म्हणून People say everlasting life means to live forever. लोक म्हणटा म्हळ्यार हांवें ससनाच्या ससनाक जिवोवचें म्हणटा People in hell also are going to live forever, हेम कोणादी मनीस ससनाच्या जियेता but they will live a horrible life because that life is separation from God. कित्याक ते कठीण हळूहळ्याचे जिवीत जावन आसा कित्याक ते देवातान विंगड जाल्ले जिवीत Eternal life or everlasting life is intimacy with God. इटर्नल लाईफ या ससनाचे जिवीत म्हळ्यार देवा ते Means- संबंध To know God intimately. ताचो अर्थ देवाक आमी अन्योन्य जावन समजून काणकोचे जाणा जावचे So Jesus asked this young man, जेजून त्या तरणाट्या लागीं विचारले you shall not commit adultery, तुवें जावंक पुरो अपराधवार करूं न्हय you shall not commit murder, तुवें खुनी करूं न्हय जावंक पुरो you shall not cheat, तुवें चीट कर मोस करूं न्हय you shall not bear witness or false witness, तुवें फोटसाक सांगू न्हय you will not tell lies. तुवें फोटी मारूं न्हय Now this young man said, आतां तो तरणाटो म्हणटा I have kept all this from my youth. तोच म्हणटा म्हज्या ह्या ल्हानपणांत हांव तो हे सकड हांव पाळोवन आसा म्हूण When Jesus heard it, केदळा जेजून आयकले he loved him. ताणें मोग केलो He loved him and said to him, आनी ताचो मोग करन ताका म्हणालो I'll tell you there's one thing that is lacking in your life. तुजें तें एक उणेपण आसा तुज्या जिवितांत What did he say? कितें ताणें सांगलें Sell everything and follow me.
sell everything and give it to the poor, poor and and then follow me. सगळे वीक आणि दुडो दुर्बळांक दी आणि म्हजो फाटलो कर. Now, do you love Jesus? वय Peter, I'm asking you. वय He just bought a brand new car. So you sell it off and give it to me. ओके Or you can give that car to me. ओके आपण orta. Now, is Jesus against people who are rich? जिजू कोण ग्रेस्त आसा तांच्या विरोध आसा की So is he saying sell off everything and give it to the poor or give it to the person who is preaching the word of God? तो सांगता की तुझे सगळे वीक आणि कोणाक आणि देवाचे शिकवण दिता तांकां दी म्हूण सांगता की तुझ्या घर काय असा बाबा लगी असा ही काणी म्हाका दी No, he doesn't talk. I'm telling you only, yeah. No. Is Jesus saying that? जिजू त्याप्रमाणे सांगून असा की त्या विषयांत Now this young man is saying to Jesus, तो तरणाटो जिजूक सांगता I have kept the law हांव हे नियम पाळून आसा. and I've kept it why? हांव कित्याक पाळून आसा On a horizontal line. हांवें ऑरिजिनल म्हणल्यार हार्ड रितीन. But before the horizontal line, पूण त्या हार्ड वेच्या पयले the 10 commandments, पयले धावपा देस the beginning is love your God पयले जावन with आसा all your heart, देवासमोर सगळ्या काळ all your soul, तुझ्या with सक्तेन all your strength. तुझ्या सक्तेन Correct? And you shall have no other God other before gods. me. आणि तितलेच नाही म्हजे शिवाय दुसरे देव वाचोंक नजो. So now, what was the problem with this young man? आता तर या तरणाट्याचे समस्या कितें He had money, So I also So- have money. So so he was loving his money, but in between there was two ways. so in other words, he had love for money or love for possession Yeah, more yeah. Then than God. love for God. Yeah. ताचो अर्थ कितें म्हळ्यार देवाच्या की चड ताचे वस्तूचो आनी पयशाची ताका आशा आसा. So त्या देखून what's the problem then? तर काल समस्या कितें तातूंत For me to obey any of this word of God, म्हाका हे देवाचे उदार खंयचेय जावंक पाळीचे तर विधेय जायचे तर please understand. दयाकर समजून Even if, okay, let me ask you, is the word of God in the Old Testament evil? पोरण्या करारांत देवाचे उतार वायट गी As per the scripture where I read, so it is saying that. Arre, it is spiritual, it is Yeah. holy. Why are you giving so Yeah. many explanations? Yeah. It is always holy Yeah, and holy. always spiritual. ते देवाचे उतर आपण आत्मिक आणि पवित्र जावन आसा. Yes. देवाचे So now, what was the problem with this boy? तर या भुरग्यात या तरणाट्यात एक काले समस्या आहे. He was obeying the word, तो देवाचे उतार पाळटलो but was he operating the word selfishly or selflessly? पूण ते देवाचे उतार कित्याक तो उपयोग करतलो स्वार्था पासत की निस्वार्थीपणान गी. Let me give you another explanation. तुमकां अनेक ताचे समजणी दिता. According to the Bible, देवाच्या उतरा प्रमाणे in Deuteronomy 28, डिट्रॉनॉमी द्वितीय नियम 28 अध्यायांत 28 if you do what the word of God says, केदळा तू देवाचे उतार किती सांगताय ते करताय you shall experience the blessings of God. केदळा तुझ्या जीवितांत देवाची बेसामा तू अनुभव करताय. That's one. Yeah. एक So I am doing what the word of God is saying because I know this will bring blessings in my life. हांव कित्याक करता म्हळ्यार म्हाका कळीत आसा हे केल्यार म्हज्या जिवितांत म्हाका बेसामा या आशीर्वाद हाडटात म्हणून. I have a favorite example. एक बरे फेवरेट एक्झाम्पल He is also a nurse हांव नर्स and I am also a nurse. ब्रदर इन Okay, let's say he is not he, she. हांव शी म्हणजे दिया And she is a nurse. हांव एक नर्स. A small child is in the hospital एक लहान भुरगे हॉस्पिटल आसा and she has to look after that child. त्या नर्स म्हाका त्या भुरग्याक पळोवंक आसा जतन घेवंक. And the child loves this nurse. कित्याक ते भुरगे म्हजो मस्त मोग करता. Okay. So when the duty is over, केदळा म्हणजे काम मुक जालें
the baby starts crying. भुरगे रडोंक सुरू करता And the baby is really in a bad shape. कित्याक भुरग्याची कंडिशन मस्त पाड आसा. Let's say your baby. उडा चिंतिया तुझे भुरगे. So husband and wife is saying to this nurse, घोव आनी बायल म्हाका सांगतात येवन नर्साक you only stay in the room, let the other nurse come and do the duty. You only stay with her and we will pay you double the salary what you're getting from the hospital. तुवें कितेंय कार्य करीत म्हणा तुका आल्या रुमार रावल्यार बरो काम पुरो अनेक नर्स करतात तुका कितें पे करता जे ताचे की 2 वंट्यानी आमी चड दिता डबल. So she starts staying in that room for the baby. हांव भुरग्या बसोवतो त्या रुमार रावंक सुरू करता. After 2 days she says, I cannot stay, I want to go home. 2 दिसा पर्यंत म्हाका आनी रावंक जायना म्हाका घरा वचपाचें. They are trying to tell him, तांणी प्रयत्न but he's saying, केलो no, nothing doing. But she is saying, nothing do you have to go. ना म्हाका कांय करूंक जायना म्हाका वचपाचें येता म्हणटा हांव. After 1 month, एका म्हयने उपरांत her baby is sick. म्हजे भुरगे पिड्यान पडले And for her baby, she has to put a wet cloth on the head every 1 hour. एका घंट्याक हरी एका घंट्याक ते थंड कुडको ताच्या हांगा कपालांत घालीचे हरी एका घंट्यांत. First night is over. एक रात जाली, Second night is over. दुसरी रात जाली, Third night is over. तिसरी रात मुक जाली, 4th night is over. चौथी रात जाली. She's serving the baby without salary. भुरग्याची सेवा करना सांबाळ नासतना And she goes on for 2 weeks. तितलेच न्ही 2 हप्ते जाले. Why is she not getting tired when it is 2 weeks here and only 2 days there? कित्याक हांगा 2 हप्ते जाल्यार तिका पुरासान कळना पूण ते 2 दिसांनी तिका पुरासान जाता कितें कारण. There she's getting salary. तितलेच न्ही थंय तिका सांबाळ मेळटा. Here the husband is not giving any extra overtime. हांगा गो काही ओव्हर टाइम केल्ले कांय दिना. All the wives, is your husband giving overtime? तुमच्या सर बायलांक तुमचो गो ओव्हर टाइम केल्यार कांय चड दितात. Forget about overtime, they are not even giving us any salary. ओव्हर टाइम सोडा ताचो सांबाळ समय दिनात. Now why is the wife doing that? she's from बायल कशें करता. she's the daughter is from her home, right? Own home. So she is the daughter, so she loves her more. And So here it is love. yeah, the nurse and her there? daughter. And there, like, she is paying her money for the. So here no money and she's doing. Yeah, she will survive without money with her daughter. Like, There she's doing a duty. yeah. No. There is a duty. Her. She's doing a duty, that's why she's getting money. Yes. Here she's not doing duty, here she's doing out of love. So that's exactly what Jesus was telling the young man. You are obeying the word as a duty. When you sell off all that and you have an intimacy with God, now you want to obey the word not as a duty but as love. And because she's doing because of love, she can go on and on and on. But a person who is doing duty is frustrated after 8 hours. त्या प्रमाणे जेजू येवपर्यंत कितें सांगू अशें म्हळ्यार तूं एक कामा बरी करनासाय त्या देखून देव खुशी व्हरता तशें केल्यार जायना. केदाळ तूं मोगान करताय तेन्ना तुका ताची पुरासाण कळना आनी तातूंत तूं जायते बरेपण तुज्या जिवितांत पळोवंक मेळटा. Now, he is having his auto rickshaw and he is doing that work throughout the month. Why is it during the retreat he doesn't do that and he comes here? म्हजे लागीं गाडी ऑटो आसा पूण हांव हांगा रेतीर आसतना हांव कित्याक येता चार्जीस सोडून. And he's not getting 1 rupee. Nobody is paying him. Now the question is, why is he leaving his business and coming here? कित्याक म्हजें काम सोडून हांव हांगा येता. Why should he stand here and translate? He can tell me, I'll translate, but you tell me how much you are going to pay me. कित्याक हांवें ट्रान्सलेट करता हांवें सांगी येत तूं कितले म्हाका पयशे दिताय म्हूण विचारयेत. Why? कित्याक Because of love. कित्याक मोगा So the day you realize, त्याच बरोबर केदाळ तुका ही समजून कळटा कळी जाता I am doing everything, हांव कितें not because I'll get blessed, I'm doing everything because
I love Jesus. कित्याक हांव हे कित्याक कडल्यान करता म्हळ्यार आशीर्वाद घेवचे बसत न्ही कित्याक हांव जेजूस मोग करता त्या मोगा बसत हांव हेर एक करनासा So when you love Jesus, केदाळा तुम्ही जेजूस मोग करतात you want to understand His word more and more. You want to spend more and more time in His word. And now, when you spend all that, you now receive His love, you now receive His mercy, you now receive His grace, you now receive His belief, His faith. Now, you are not obeying the word with your strength, but you are obeying the word because He gives you the grace, He gives you the faith, He gives you the mercy, and now you are doing with His power, obeying the word, and this is how our Christian life is all about. If your Christian life is about how much of how much of labor you put to do God's word, you are disqualified. आम्ही केदाळा ते देवाच्या मोगा खातीर देवाचे उतार आम्ही कितें सांगता हांव करता हांव तेदाळा देवाच्या कृपे गेले देवाची सकत देवाचो बवार्थ देवाची कृपा हर एक आमकां मेळटा हर एक आमी आतां करता हांव देवाच्या कृपेन न्ही आमच्या मेहनते वरवीं आमच्या वावरा वरवीं So one is doing out of self-effort, the other one is doing because of God's love. एकलो काम करता ताच्या स्वंत खुशेन या स्वंत वावरान आनी एकलो करता देवाच्या सक्तेन या देवाच्या मोगान So when a person is doing out of God's love, केदाळा एक व्यक्ती देवाच्या मोगा वरवीं ताचें काम कितें करता he is not interested what will I get in return. तेदाळा तो आशेना म्हाका कितें फाटी मेळटा म्हूण He is not interested how much is God going to bless me. तो आशेना म्हाका देव कितले आशीर्वाद बेसांवां दिता He is म्हूण not interested what will be my future. तो चिंतिना म्हणजे भविष्य कशें आसा जातलें म्हणून He is only interested in that love because he understands the love that Jesus displayed on the cross and what He did for me. That love is enough for him to run day and night for Jesus. ताका एकच कळीस आसा देवान कितलो तसो मोग केला ताचे कुर्सार कितें केला तो मोग जाणा जाल्ल्या वरवीं ताका दीस आनी रात त्या मोगा वरवीं मात्र सारके रितीन ताका सेवा या वावर करूंक जाता Honestly speaking, सारकें सांगचें तर my legs were paining a lot. प्रामाणीक जावन म्हजे पाय कठीण दुखतात In the morning when I finished, I could barely walk and I went there and sat down there. म्हाका कशें कश्टांनी थंय गेलो आनी वचून हांव थंय बसलो व्हडलो सकाळी But again I came back परत हांव फाटी आयलो because I love Jesus. कित्याक हांव जिसो मोग करता You'll see me standing up to 9 o'clock, it might go to 9:30. Don't get angry. जावंक बरो 9:30 जावंक बरो रागार जायनाकात Why do you want to do it? कित्याक हें अशें करूंक जाय Because I love Him. कित्या बसत करता म्हळ्यार हांव तसो मोग करता And because of that love, you will see everything that we do here is always free. We don't charge anything. त्या मोगा वरवीं हांगा तुमकां कळीत आसा हरी एक धर्मात जावन आसा आमी खंयच्याक Not only here, not only here, everywhere. खंय आमची रेट्री आसता हरी एका गाडे Why? कित्याक Love makes you do things beyond your capacity. कित्याक तो मोग असल्या वरवीं आमच्या असाध्य जाल्ल्यो संगत्यो आमकां करूंक जातात मोगा वरवीं मात्र So when will you be an excellent person to obey the word? केदाळा तूं देवाच्या उतराक विधेय जावचो व्यक्ती जाताय When you have love. केदाळा तुजे थंय मोग आसा Is that clear now? आता Yeah, इतलें समजालें right. So, Yeah. is it wrong to do what the Old Testament says? तर Not at all. पोरण्या सत्रमा कितें आसा तें करचें सुगी Jesus totaled up the whole Old Testament 10 commandments into one commandment, that is loving God first. And when you are good in doing that, the result is you will love others. जेजून कितें केलें पुरा 10 ते उपादेश एक केलो तो खंयचो म्हळ्यार पयले देवाचो मोग करचो तो करतना कितें जाता तें केल्या वरवीं हेरांचोय मोग करूंक म्हाका सुलाभ जाता If your thinking is loving God and then loving myself, then there's something wrong in your Christianity. केदाळा तुजी चिंता बेशे आसा देवाचो मोग करचो पयले ताचे उपरांत म्हजो मोग करचो जाल्यार खंय तरी समस्या आसा Because the word of God or the Holy Spirit will never teach you that. कित्याक देवाचे उतार आनी पवित्र आमकां तशें शिकयना
the Holy Spirit, the Word of God will teach you first, loving God, पहिले आमकां पवित्र देवाचे उतार आणि पवित्र आत्मा शिकयता पहिले देवाचो मोग and that loving God also will not come from me first. ते देवाचो मोग कशें म्हणल्यार पहिले म्हजे तावन देवाक मोग येसो न्ही When I hear the gospel, केदाळा हांव बरी खबर आयकता the gospel will give me the mercy. ती कृपा ते देवाचे उतार म्हाका काकोळट द- दिता दया- काकोळट काकोळट दया काकोळट दिता With that mercy, I receive the forgiveness. त्या काकोळटी वरवीं म्हाका ते बोक्साने मेळटा The next thing, the word of God will, or the gospel will give me grace. ताचे उपरांत देवाचे उतार म्हाका देवाची कृपा दिता That will give me joy and peace. ते म्हाका आनंद आणि शांती दिता Praise समाधान प्रेज गॉड And based on what I've received from God, कितें हांवें घेतला देवा तावन ताचे वयर now that gospel will give me the faith to believe. ते कितें हांव आयकलां ते सत म्हणूंक म्हाका भावार्थ दिता Have you heard the word believe before? तुम्ही तो बिलीव या सत म्हणचे कितें म्हण आयकलां The word believe means बिलीव म्हणल्यार सत म्हणचे म्हणल्यार when I hear the message, केदाळ हांव एक संदेश आयकता I respond to that message with my action is believe. हांव ते केदाळा कार्य रुपाक घालता ताका म्हणटात सत म्हणचे म्हणून So when I hear the gospel, केदाळा हांव बरी खबर आयकता I receive the promises of God. हांवें देवाची बसवणी हांव स्वीकार करता I receive His love. आणि ताचो मोग स्वीकार I करता receive His mercy. ताची काकोळ तूं हांव I स्वीकार receive करता His grace. ताची कृपा हांव I स्वीकार receive करता. everything from God. हांव हर एक देवात हांव स्वीकार करता And now I respond to it with my action. आता हांव ताका प्रतिक्रिया दाखयता म्हज्या कार्या वरवीं And when the action is completed, you know and you know and you know. You never did it. It was the grace of God that got the job done. केदाळा म्हाका हांव खेळीत करता कार्य रुपाक घालता तुमकां कळीत जाता हांवें न्ही ते देवाचे कृपे वरी हर एक काम जालें म्हूण Praise God. प्रेज गॉड Did you get your answer now? Yeah. तुका God. सवालाक जबाब मेळ्ळी मेळ्ळी. प्रेज गॉड So now that you got the answer, बिलीव okay, I repeat that again. Okay. First thing that happens is when the gospel is preached, केदाळा एक पहिले कार्य कितें जाता देवाचे उतार परगट करताना the preacher is giving you the good news, making you understand the truth. केदाळा तो सताची शिकवण तुका समजशे करता शिकवणदार Based on that truth, you get first the mercy of God who is willing to forgive you of everything. त्या सत तुम्ही स्वीकार केल्यावरी ताका तुमकां देवाची काकोळट मेळटा त्या काकोळटी वरी तुमकां बोगसूंक साध्य जाता No, you receive the forgiveness first. तुम्ही पहिले तू देवाचे बोगसाने तू अनुभव करताय तू Receiving the forgiveness of God, now He gives you the grace of God. केदाळा देवाचे बोगसाने तू स्वीकार केले त्याला देवाची कृपा तू स्वीकार करताय Where you get God's ability. त्याला देवाची सकत तू अनुभव करताय When you get ability. God's power. देवाची सकत तू अनुभव करताय Understanding this truth gives you joy and peace. केदाळा हे सताची समजून मेळटा तुका आनंद आणि समाधान या शांती The मेळटा more and more and more and more and more and more you spend with the word, केदाळा चड आणि चड वेळ तू देवाच्या उतरांत वेळ करसिताय the grace begins to multiply. केदाळा काल कृपा वाडोन सोडोन वेता And now you get believing. केदाळा तुका सत मानूंक सुरू जाताय That's why the Bible says, how will a person believe unless he has a preacher? कशे मनशांनी सत म्हणचे त्या कोणी शिकोवणदार नातल्यार So the preacher comes and makes you understand. केदाळा शिकोवन दिता तो तुमकां देवाच्या उतराची समजोणी दिता Do you know what he makes you understand from this Bible? तुमकां कळीत आसा खंयच्या विशयांत तो तुमकां समजोणी दिता म्हणून Simple. He makes you understand the principles, how things that are not seen are working in your life. एक सिंपल काले म्हळ्यार आमच्या जिवितांत कितें दिसा. दिसना त्या विशयांत तो तुमकां समजोणी दिता खंयच्या रितीन कार्य करतात We in our own life from childhood have gone to school
colleges and education and everything is based on things that are seen. आमी ल्हानतावन आज पर्यंत आमच्या जिवितांत इस्कालार खंय गेल्यार आमकां समजून या जाणवाय मेळ्ळ्या कितें दोळ्याक दिसता त्या संगती विशयांत. Is that right? होय गे. Now the Bible says आता पवित्र पुस्तक सांगता those who have received Jesus जो कोणे जेजूक स्वीकार केला and experience and accept his sacrifice on the cross, आणि स्वीकार केला जेजूचे क्रुसाचे बलिदान, even though they have not seen Jesus, तांणी जेजूक पळोवन आसचे नात, but because the Bible says they have believed, पूण पवित्र पुस्तक सांगता तांणी सत मानले, and that believing ते सत मानले वरवीं gives you the faith. तो सत मानले वरवीं तो तुमकां भावार्थ मेळटा. So the faith is always about कित्याक भावार्थ केदाळाय जावन आसा. to believe in things not seen. भावार्थ म्हळ्यार कितें दोळ्याक दिसनातल्यो संगत्यो सत मानचे. You are believing. तुम्ही सत मानतात. तू सत Even, मानताय. even though you can't see the SIM card network, जावंक पुरो आता तो इवा तुझे सिम कार्ड आसा पूण ताचे नेटवर्क तुका दिसना. but on the mobile you see network asa gina. पूण मोबायलार पळोवंक जाता तातूंत नेटवर्क आसा की ना म्हणून. Ekdam strong asa baba hanga signal. स्ट्रॉंग आसा. Are you understanding? समजता तुमकां. In the same way, त्याच प्रमाणे the Bible gives you evidence of things not seen. पवित्र पुस्तक तुमकां खात्री दिता दोळ्याक दिसना त्यो संगत्यो विशयान. You cannot sense it with your senses. तुमच्या या पंचेंद्रिय मुखांत कसलोच ताच्या विशयान तुमकां अनुभव जायना. You get it from the evidence that is written in the Word of God. खाली तुमकां एविडेंस साक्ष आसा देवाच्या उतरा वरवीं मात्र. And the Bible says, because you believed कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता तुम्ही सत मानल्या वरवीं that Jesus is the Son of the living God, जेजू जावन आसा दिवा देवाचो पूत, because you believed, तुम्ही सत मानल्या वरवीं He became your substitute on the cross. तुझ्या बदलाक तो कुसार मेलो. Because you believed तू सत मानल्या वरवीं that He took away all your sins. तुझे पुरा पताक थाने काण गेले. Because you believed तू सत मानल्या वरवीं He shed His pure, sinless blood as a ransom amount to save our soul. तुझे ताचे अमोलीक पाप खाता भितर नटलेले सोडून बसवतो ताणे रगत वरयले. Because he believed He was sinless, God raised Him from the dead. तो ताचे ते पाताक नटल्या वरवीं ताका ताणे मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. Because you believe, तुम्ही सत मानल्या वरवीं even Lazarus was raised from the dead. तितलेंच न्ही लाजाराक जिवंत केले. Jairus' daughter was raised from the dead. जायराची धूय जिवंत केले. But even though they came back alive, they died again, never to rise again. पूण ते परत जिवंत जाले आनी मेले पूण ताच्या उपरांत तांणी पुनर्जीवन जावनात. But when Jesus rose from the dead, पूण जेजू मेलो आनी जिवंत जालो. He is risen never to die again. तो जिवंत जालो आनी परत तो मरना. And He went to heaven. तो स्वर्गा गेलो. How do you know all this? हे सकट तुमकां कशें कळी जाता. Because it's written in the Bible. कित्याक घरी एक देवाच्या उतरांत बरयला. And by believing in what He did, केदाळा कितें बरयला तुमी सत मानतात. God gives us a precious gift called justification. त्या देखून देव एक वर्ते इनाम या देणे आमकां दिता ते जावन आसा नितीवंतपण. He has declared us not guilty. तो तातूंत वरी तुवें कितेंच गुन्यांवकार करू ना म्हणून And सांगता. because He has declared us not guilty, तू एक तिचे ते कितेंच कांतावणी ना म्हणले. because we are born again, कित्याक तू नवे जल्मले वरवीं. because He has now given the nature of Christ, कित्याक तसो स्वभाव तुका ताणें दिल्ले वरवीं. He has given us the power to believe. त्या देखून ती सकत तुका दिता सत मानूंक. And that's why the Bible says, आनी त्या देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा the just shall live by faith and not by sight. त्या देखून देवाचे उतार सांगता भावार्थी दोळ्याच्या दिश्टी न्ही फकत भावार्थान जियेतात म्हणून. Brother Hillary, have you ever in your life traveled on an elevator? एलिवेटर तुम्ही पॉइंट केला एलिवेटर. Lift. Let's say you want to go on the 25th floor. चिंतया तुका 25च्या माळयेक वचत जा. 25 फ्लोराच्या माळयेक Okay? फ्लोराक. And you're standing on the ground floor. तू ग्राउंड फ्लोरार आसाय. The door opens. डोर उक्ते जाले. You get in. तू भितर गेलोय. The door closed. डोर बंद जाले. There are from ground floor to 50 numbers. ग्राउंड फ्लोर 50 म्हणजे नंबर आसात भितर.
You want to go on the 25th floor. तुका 25th फ्लोर घुसूंक जाय. Which floor will you click? खंयचे बटन तू दमताय? 25th. Can you see the 25th floor from ground floor? तू सकल जावन 25th फ्लोर पळोवंक शकताय लिफ्टा भितर रावन? Then why did you press 25? कित्याक तू 25 नंबर दमताय? Because your flat is on the 25th floor. But can you see it from the ground floor? तुझ्या ग्राउंड फ्लोरार जावन तुका पळोवंक जाता. You clicked on the 25th floor. तुवें खाली गेले 25 बटन दमलय. Then you kneel down, right? त्याला मागीर ते वचून दिमी घाली तुवें And you start praying, right? आनी मागण्या करूं सुरू केले. I'm asking you, Hillary, brother. Now, who takes you on the 25th floor? कोणे तुका त्या 25व्या माळयेक पावयले? The lift. लिफ्ट. In the same way, the same way, the same way, the same way, the same way. When you open the Bible, केदना त्याच प्रमाणे केदाळा तुम्ही देवाचे उतार या पवित्र उक्ते करतात. there are different buttons, different numbers on the scriptures. ते जायते नंबराचे बटन असतात, नंबर असतात देवाचे उतराचे. And every time the Bible speaks to you, there is no physical evidence. कित्याक बायबल सांगताना खंयचे की दोळ्याक दिसची खंयचीच ती साक्ष ना. Just as you did not see the 25th floor, कशे तुम्ही 25वे माळये तुम्ही पळोवनात. but you clicked on the 25th floor. केदाळा जाल्यार तुम्ही 25वे बटन दमलो. It is the lift that takes you to the 25th पूण त्या floor. लिफ्टान खाली गेले 25व्या माळयेक तुमका वर पावयले. In the same way, त्याच प्रमाणे the person who believes in the word of God जो कोण देवाचे उतार बिली सत म्हणता, takes that scripture, देवाचे उतार काण घेता, plants it in his heart, ताच्या काळजांत लायता confesses with his mouth, आणि तोंडार उसारता and exercises his faith. आणि तसो भावार्थ कार्य रूपाक घालता. And it is his faith आणि तसो भावार्थ that takes him from the seen to the unseen. की ते दोळ्याक दिसाना ते दिसच्या बरी हाडटा. सीन The faith takes him from the seen आ, to the unseen, and the unseen promise comes into manifestation. की ते दोळ्याक दिसता ते काले करता दोळ्याक दिसानातले तुझ्या दोळ्या मुखार हाडता तुझो भाव. All my life, I lived on things seen. कित्याक म्हळ्यार म्हणजे सगळ्या जिवितांत हांवें दोळ्याक काले दिसता ते पळोवन हांव जिवीत करना आसा. So you can see the ground floor. आता त्या देखून तू ग्राउंड फ्लोर पळोवन आसा. Brother Hillary, how many years will go by that you'll keep clicking on the ground floor, because that's all you can see on the ground floor. Every time the door closes, you click the ground floor, and when the door opens, you're still on the ground floor. कितले पटी Till a day comes, you are saying, now I will click on the things that I desire. On the things that I desire. So you click on the 25th floor, that's your desire. In the same way, I look into the Bible, and this Bible now gives me the desire, and I'm committed to believe in this desire. And because of commitment, I open my mouth, I put into action what is written there. Now I'm no longer clicking on things seen, but I'm clicking on things not seen, and it is my faith now takes me to my God kind of destination. कितले पटी आमच्या जिवितांत परत ग्राउंड फ्लोरार आमी रावन दमून नासता. कितें जाता दोळा एकडी उक्ते जाता बागील परते दमता. केदाळा हांव ते दोळ्याक दिसना तरी हांव ते 25 बटन व्हरता दमता. तेन्ना लिफ्ट काले करता म्हाका ते 25 माळयेक व्हरता. त्याच प्रमाणे कोण देवाचे उतार भावार्थान सत म्हणता आणि ते तोंडार उसारता आणि त्या प्रमाणे आशा करता कल्पना करता ते दोळा काले करता की ते दोळ्याक दिसनातले एक दीस म्हजो भावार्थ म्हज्या दोळ्याक दिसाचे करता. Praise God. That's how it works. त्याप्रमाणे हे काम करता. So how are you confident? कशे तुका खात्री मेळटा कॉन्फिडंट आसाय. I am not confident because I am having a blind faith. I am confident because I have the document of heaven written in the Bible, and my job is to believe in this document which has got no physical evidence. The evidence is the word of God, which I cannot sense with my senses, but only through the covenant that I have with Jesus. म्हणजे ते असलो भावार्थ कुरडो भावार्थ न्ही म्हजो भावार्थ खरो भावार्थ आसा. कित्याक कितें देवाच्या उतरांत आसा म्हज्या दोळ्याक दिसची कसलीच ताका आधार ना साक्ष ना जाल्यार देवाच्या उतरांत बरयला त्या देखून हांव सत म्हणटा त्या वरवीं ते म्हज्या जिवितांत ते म्हाका पळोवंक मेळटा. So now what are we going to learn?
तर आता आम्ही किती शिकोंक आसा We are learning आम्ही शिकोन आसा how to unlearn. कसे आमचे अनलर्न शिकले पुसून काढू किती आम्ही पहिले शिकला ते काढू and replace it with आणि learning आणि बदलूंक to believe आणि सत मानूंक शिकचे सत the spiritual evidence written in the Word of God. देवाच्या उतरांत किती बरेला ते सत मानूंक शिकचे विषयी जावन आसा So who will be the champion? जर कोण तो जैतवंत या चॅम्पियन कोण तो The one who trains जो कोण ताका तरबेत करता this mind हे मन to agree to this word. या उतराक एक जायशे एग्री जायशे करता तो व्यक्ती चॅम्पियन जैतवंत जावन Because in my mind कित्याक म्हज्या मनांत are my five senses. कित्याक म्हजे 5 इंद्रिय आसात And these five senses will challenge me not to agree to the word of God. हे 5 सेन्सस म्हाका खाले अडकळ घालतात हे उतार पातयेनातल्या बरी करतात So who is your enemy? सर म्हजो दुस्मान कोण Your enemy is nobody outside, your own self. तुझो दुस्मान भायर काना तुसू तुजेस तुसू तुका दुस्मान The Holy Spirit also talks to you. पवित्र आत्मा तुमच्या लागीं उलयता The devil also talks to you. सैतानी तुमच्या लागीं उलयता When the devil talks to you, केदळा सैतान तुमच्या लागीं उलयता he talks to you contradicting to the word of God. He uses your senses. एरी एक देवाच्या उतरा विरोध असले उलयता आणि तुमचे पंचेंद्रिय उपयोग करता तो But when the Holy Spirit talks to you, केदळा पवित्र आत्मा तुमच्या लागीं उलयता he doesn't need to use your five senses. ताका तुमच्या पंचेंद्रियाची गरज ना He uses your spirit, which is born again spirit that God has given you the day you made Jesus the Lord of your life. ताका जाय तुमचो आत्मो नव्यान जल्मलो केदाळा म्हळ्यार तुमी केदाक जेजूक सोम्याक सोडून दर म्हणून स्वीकार केल्लो त्या आत्म्या वरवीं तो उलयता And only those who are born again, जो त्या देखून कोण नव्या जल्माला only they understand spiritual things. The people of the world, they can never understand spiritual things. The only person who can hear is the day you made Jesus the Lord of your life. कोण नव्यान जल्माला ताका मात ह्यो आत्मीक संगत्यो समजातात संसारी मनशाक हे कळीत जायनात जो कोण व्यक्ती जेजूक सोमी सोडून स्वीकार करता तो नव्यान जल्माता तेन्ना मात ही आत्मीक संगत्यो ताका समजातात Just as you learned A for apple, B for ball. तुम्ही अशे शिकल्यात A फॉर ऍपल B फॉर बॉल In the same way, त्याच प्रमाणे now you are learning to speak the word of God, word by word, scripture by scripture. And the more and more you learn and you are committed to that word, now your journey is living by faith and no longer living by sight. आता तुम्ही चड आणि चड उतरा प्रमाणे देवाच्या बसारप्रमाणे न्ही दोळ्याच्या दिशेन भावारच्या दिशेन शिकतात आणि समजून जोडतात आणि त्या सांगता वेळ करतात त्याला तुम्ही आत्मिक रीतीन वाढावळ पळयतात That is why त्या देखून the commitment is so important. त्या देखून निर्धार या कमिटमेंट गरजेचे जावन And आसा. Jesus said to his own disciples, त्या देखून जेजून आपल्या शिसांक सांगले ताच्यास know you not this parable? तुमका हे ओपार तुमका कळीत ना If you don't understand this parable of the kingdom of God, सर तर ही देवाच्या राजाची ओपार तुमका कळीत ना तर which is the foundation of how the kingdom of God works, ही हरिएकाची बुन्याद जावन आसा कशे देवाचे राज काम करता म्हणल्या विशयान how then will you understand all the other parables? तुमका कशे कळीत जाले हेर ओपार यो This is the foundation. This is the most important parable that you need to learn. And when you learn, understand and practice, this will open the whole Bible for you. ही जावन आसा बुन्याद ही जावन आसा गरजेचे जावन आसा केदाळा याच्या विशयान शिकतात समजून जातात त्याला सगळो पवित्र पुस्तक तुमका उक्तो जाता Praise God. Write Praise it down. God. Write down. बरे या Jesus asked, जेजून विचारले know you not this parable? तुमका ही ओपार कळीत ना It is an expression
it is an expression of surprise. एक प्रतिक्रिया जावन असली एक आश्चर्य जावन It is an expression of surprise that that even his closest followers जावन असली त्याच्या लागशिल्या पाटलावदारांचे सहित even his closest followers did not understand, त्याच्या लागशिल्या पाटलावरा समेत तांकां समजोना did not understand such a foundational teaching. हे बुन्यादीच्या शिकवण्या विशयांत did not understand such a foundational teaching. Praise God. Right on. This parable of the sower and the seed, ही ओपार ओंप्याची this parable of the sower and the seed, ही ओंप्याची ओपार जावन आसा is presented as the master key, ही जावन आसा एक मास्टर म्हळ्यार प्रमुख सावी जावन आसा is presented as a master key ही जावन आसा एक प्रमुख मुख्य सावी जावन आसा to all other parables. हरी एका ओपारीची. Okay, let me give you an example. हांव तुमकां उदाहरण दिता. Let's say there's a hotel चिंत्या एक हॉटेल आसा and there are 25 rooms. There are 25 rooms. थंय 25 रुमां आसात. So there are 25 different keys. तातूंत 25 रुमाक 25 दुसरी दुसरी सावी आसात. So my room key will not open his room. कित्याक म्हजी सावी त्या रुमाची सावी ओपन करूंक रूम ओपन करूंक जायना. But पूण the person who comes to clean up the rooms, जो कोण व्यक्ती क्लीन करूंक येता he has got one master key. ताका त्या लागीं एकच सावी आसता. With that master key, he can open all the rooms ma- with that one key. ती मास्टर सावी असल्यावर हर एक रुमाचे दार ताका उक्ते करूंक जाता. In the same way, Jesus is saying, त्याच प्रमाणे जेजू सांगून आसा understanding this parable is the master key हे ओपारीची समजोणी जावन आसा ही एक मास्टर सावी जावन आसा that will help you to open every other parable in the Bible, and you will understand how the kingdom of God works. हरी एक ओपारीचे सत उगड्यापे करता आनी देवाचे राज खंयच्या रितीन काम करता म्हणल्यार आमकां ही ओपार आमकां कळयता. What do you say? कितें म्हणटात? Hello? Is it very, very essential for us to study this parable? त्या देखून हे ओपार सिंगचे अति गरजेचे गी. I'll tell you today what you have heard till now. कितें हांव तुमकां सांगून आतां म्हणसर कितें तुमी आयकोन आसात. If you go back and take a revision of it, जर तर परत घरा वचून रिविजन करतात and one thing that Jesus said, हे तातूंत एक विशय जेजू सांगले जावन आसा only those who are committed, जो कोण व्यक्ती कमिटेड या निर्धार घेता, only those who are the doers, कोण देवाचे उतार कितें सांगता करता, only those who are hungry to know the secret, कोणाक देवाचे उतरा देवाचे गुटाची भूक आसा they are the ones who will experience the goodness of God. ते जावन आसा देवाचे बरेपण तांच्या जिवितान अनुभव करतात. But others, पूण बाकीचे where there's no commitment, तांचे ते कमिटमेंट ना निर्धार ना they'll be coming and going, and they will be the outsiders. ते येवन येतात पूण ते जावन आसात भायले व्यक्ती. Praise God. प्रेज गॉड. So write down, बरे हा. this parable Jesus is teaching us. या ओपारींत जेजू आमकां शिकयता. In this parable, Jesus is teaching us या ओपारींत जेजू आमकां शिकयता not of a specific event, not of a specific event, न्ही एकाच कारणाक लागून या नॉट स्पेसिफिक इव्हेंट but how पूण कशें the kingdom of God's message
But how देवाच्या the राजाचा kingdom of संदेश, God's message, देवाच्या राजाचा संदेश that is the word, ते जाऊन असा उतार, that is the word, ते जाऊन असा उतार is received, is आम्ही received स्वीकार करता. by different kinds of people, आम्ही जायत्या व्यक्ती मुखांतर आम्ही स्वीकार करता हूं. by different kinds of people. जायत्या व्यक्ती मुखांतर आम्ही ते देवाचे उतार स्वीकार करता हूं. That is, ते जाऊन असा, that is ते जाऊन असा, the soil of the heart. ते जाऊन असा मनुष्य काळजाची माती, काळजाची सॉइल ऑफ आर्ट, मातीची काळजाची माती. So is this parable about an event? No. हे एक इव्हेंट गी ही ओपार. No. It is a life going on process एक निरंतर एक प्रोसेस या प्रगती जाऊन असा. that when the word is preached, केदाळा देवाचे उतार प्रगट जाता. what kind of a heart will this seed fall into? कंच्या नमण्याच्या काळजांत ती पडटात म्हणले. If it falls in a good soil ते जावंक पुरो बऱ्या मातयेर, of your heart, बऱ्या मातये म्हणल्यार काळजांत it will surely produce 30, 60 and 100. कंडी जावन 30, 60 आणि 100 वाट्यान फळ येता. But if it does not fall into a good soil, जर तर बऱ्या मातयेर पडना तर it shall produce nothing. हे कितेंच फळ तांतून पळोवंक मेळना. Any questions? Please, Lord, give us somebody who is going to ask questions. कोणाक म्हणी काही सवाल आसात? उलया. I wish- सवाल इसारा. I wish Sohuma would have been here. She might be listening on the YouTube. Ask her to write it on the YouTube. ओमा असल्या सांगा तिका बरोवंक युट्यूबार. Praise God. तुम्ही भिये नाकात, धैर्यान इसारा. तुम्ही इसारल्यावर आमकां शिकूंक मेळटा जायत्या जाणांक. Even I learned a lot of things. हांव जायते शिकता सवाला Today I विचार. learned about the parable of the battery. हांवें ते बॅटरी विशयान उपवारी विशयान हांव शिकलो. Praise God. प्रेज गॉड. Okay, write down. आतां बरें हा. Understanding the sower समजोनी जोडचे ओंपच्या विशयांत understanding the sower parable या ओपारीची समजोनी जोडचे means ताचो अर्थ understanding the spiritual landscape. ओमच्या ओपारीचो अर्थ म्हळ्यार अंडरस्टँडिंग The spiritual landscape means understanding the spiritual आत्मिक वाठारा विशयान mighty समजोनचे. kingdom. आत्मिक राजा विशयांत समजोनचे. आत्मिक स्पिरिच्युअल वर्ल्ड विशयांत. It means your spiritual future, आत्मिक भविष्य विशयांत जाणा जावचे. and that comes by receiving the word. ते येता आमकां देवाचे उतार स्वीकार केल्ल्या वरवीं. ते आमी जाणा जाता देवाचे उतार स्वीकार केल्ल्या वरवीं. And when I do not receive, जर तर हांव ते स्वीकार करिना it brings self-destruction. ते म्हजोच नाश करता. It brings self-destruction. म्हजोच तो नाश करता. स्वीकार करिना तर तो म्हजोच तो नाश करता. So this teaching त्या देखून ही शिकवण helps us. आमकां कुमो करता. So this teaching helps us how to interpret the teaching. कशे शिकवणेचे विवरण दिवचे या अर्थ सांगचे. इंटरप्रिटेशन. Jesus is saying, जेजू सांगता know you not this parable? तुमकां ही ओपार कळीत ना? Know you not this parable?
तुमकां ही ओपार कळीत ना then how will you know कशें तुमकां कळी जातलें all parables? सकड ओपाऱ्यो हेर सकड ओपाऱ्यो In other words, आनी अनेक उतरां सांगचे तर if the disciples cannot grasp, जर तर शिसांक हे समजोना तर if the disciples did not grasp ग्रास तांकां समजोना Grasp. या कणगोना तर the foundational principle, हे बुन्यादीची शिकोवण जावन आसली The या foundational- बुन्यादीची नियमां principle या सूचना of the sower parable या ओपारिसो ओमच्या ओपारिसो ओंपियाच्या ओपारिसो that is the most essential teaching, हे अति गरजेचे एक शिकोवण जावन आसा most essential teaching ही अति गरजेची एक शिकोवण जावन आसा about the reception of the gospel, about the reception of the gospel. Means, have you been for a reception? All the buffets laid. You go and take how much you want. Do you pay for it? No. Is it free? Free. Is it an invitation for you to come? Yeah, free. Is it given to you out of love? Yes. So, also the gospel is a reception where God is inviting you to receive that seed and have a wonderful future. हे आमकां आपोवणें जावन आसा देवाचे एक धर्मार्थ ते पुरा Let them write. Huh? लास्ट पॉइंट रिसेप्शन पॉइंट The most essential teaching about the reception of the gospel. हे एक अति मुख्य शिकोवण जावन आसा हे एक रिसेप्शन बरी म्हळ्यार आमकां ते धर्मार्थ मेळ्ळे जावन आसा आमकां वचून कोता रिसेप्शनार म्हळ्यार कळीत आसा आमी एक जेवणाक येता ते आमकां मोगान दितात ते आमचे काम खाली वचून स्वीकार करचे त्या रिती So, when you went for the reception केदळ आमी त्या रिसेप्शनाक या जेवणाक आमी वेता and you are going in the queue आमी त्या लायनीर वेता and the person is serving you, जो व्यक्ती तुमकां वाडटा सर्व करता if you say to everybody, no, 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 तुम्ही- by the time you come out, how much you have got on the plate? जर तर तुम्ही वाटताना तुम्ही नाका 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 म्हणल्यार तुम्ही पाटी येताना प्लेटीर कितले असता तुमच्या प्लेटीर कितले असता खाली असता The plate is empty. खाली असता प्लेट But when they are serving केदळा ते सर्व दितात and you are taking it, केदळा तुम्ही स्वीकार करतात खाण घेतात there's lot in the plate. केदळा जाता म्हणटा तुमच्या प्लेटी जायते असता But then do you have to eat it or you give it to your neighbor to eat it? तुम्ही जेवचे की या तुमच्या शेजारांक दिजे चॉईस What do you mean by choice? तुका काजरा कापयतना तू choice करताय? I never heard that. Do you eat it? तुम्ही जो खातात कितें Why are they finding it difficult? Am I talking sense or no sense? Hello? खातात की ना? Only when you taste it and eat it, it becomes a nourishment to you. In the same way, when you have come here, there is a reception going on, and God is giving you the reception of His gift, the gospel, and now it's up to you how much you want to take it, enjoy it, eat it, digest it, come for more. ते कशें तुमी ते वचून टेस्ट पळयता आनी खातात त्यातल्या म्हणटा तुमच्या कुडीक तांदूळ पोशक अंश मेळटा तशेंच तुमी हांगा येवन येताना देवान एक रिसेप्शन दवरला कितले तुमी आयकातात स्वीकार करतात आनी कार्य रुपाक घालतात तेन्ना जिवितांत सड आनी सट खातात तुमच्या जिवितांत आत्मीक बरेपण हर एका क्षेत्रांत तुमी पळयतात Now, when a person understands this parable, केदळा ह्यो व्यक्ती हे ओपार ताका समजता this is how the kingdom of God works. त्या प्रमाणे हे देवाचे राज काम करता Now you have hope to get more and more and more and more, because this is the foundation where you start, and from here comes more and more depth of understanding other parables. हे तुमकां सड आनी सड हेच्या विशयान समजणी मेळ्ळ्या वरवीं तुमकां सडीत देवाच्या राजा विशयान कित्याक कळी जाता कित्याक हर एक ओपारीक ही एक बुन्याद जावन आसा ही ओपार What do you think this grandpa might be? How old?
बी 75 80 कितले कितले प्राय 75 80 80 Now, believe me, he is a person whose eyes are fixed on him. तो काले करता वडोल जावन ची दिवन गमा दिवन हांगा आयकोन आसा. And I'm wondering, at 80, he's sitting there, frozen, looking at him, not a blink, paying complete attention to what he's saying. तो ते बसोन ताचे दिश्ट समेत आले नासतना दोळे दांबी नासतना हांव कितें सांगून आसा ताचे वयर तो गमान दिवन आसा. And if he does that every day, जर तर ओ हरी एका दिसा अशें करता तर he is enjoying the reception that he has come for. ताका कितें ताका जेवणाक आपणे मेळ्ळा रिसेप्शन तो आनंदार स्वीकार करता. He won't even know how many things are changing in his life. ताका कळीत आसना ताच्या जिवितांत कितें पुरा बदलावन जाता म्हणून. Now let me ask you, आतां हांव तुमचे लागीं विचारता. from morning he's sitting. तो सकाळी जावन बसून आसा. Have you seen him restless? तुम्ही पळयला की तो विशेवन नातलेल्या बरी. Huh? Praise God. Thank you, Captain. थँक्यू तुका Captain. कॅप्टन. Praise God. प्रेज गॉड. And look at his wife. पळया ताच्या सांगातीनीक Wife. वाईफ बायल सांगातीन बायल सांगातीन बायल हांव तुझ्या संगाती आसा. ती सांगातीन तू सांगात आसा ती बायल हा बायल She is also busy writing. ती बारी बिझी आसा बरोवनचार. After how many years you are writing? कितले वर्सां उपरांत तूं बरोवन आसाय माय केदाळे बरोवन आसता कितें. She ना खाली देवाचे उतार बरयते गेले आनी सगळे बरयते. दू बरोवन दिता देवाचे उतार सांगता गी बरयता. दू सांगून दिता गी दू व्हॉट्सॲपार सांगता गी ऑडियोंत गी. Oh, that means she is writing, Ah. going home and clicking on the WhatsApp, and with her mouth, she is giving her the words. आणि बरयता. Wow. वांजेलांतले सांगता गी मागीर बरयता पयत पुस्तकाची. ल्हानपण दुयेक शिकयते आता ह्या प्रायरी शिकयते. ल्हानपण ओके दुवेन सांगचे. तुझी दू भारी बरी टीचर आसा. मम्मी आणि पप्पा दोन्ही एकदम फर्स्ट क्लास आसात. Praise God. प्रेज गॉड. Hillary, isn't it wonderful looking at them? My batteries are getting charged. I was in Sri Lanka and there was a lady who would come for my Bible class all the time, and she was only 104 years old. हांव श्रीलंकार आसलो. ती एक स्त्री ती बायबल क्लासीक सदां येताली. ती Every month. एका म्हयन्यार येताली. तिची वेट 100 Why? 104. सॉरी एज 104. सॉरी एज वेट नाही सॉरी सांगता नाही. वेट नांगा मुस्तो ना असं 150 आसा दादा. एज 104 सॉरी. लायचे घाले वजन काट्यार एक 150 आसात. 104 वर्सां प्राय ते इल्ले पास हे जाले सॉरी. And I was thinking, my God, I've got a Bible student of 104 years old, and she would come with a notebook and she would write it down and she would say, I want to teach to my grandchildren. म्हाका ताजाब जाले. ती 104 वर्साची जाल्यार ती आयल्या नोटबुक हाडून कित्याक Every month. तिच्या भुरग्यांक म्हळ्यार खाले म्हणटात नात्रांक शिकोवंक. नात्रांक. Praise God. प्रेज गॉड. Hallelujah. हालेलुया. How do you feel you got a student of 104? व्हेरी सरप्राइज. कसे बघता ने 104 प्रायाची एक And स्टुडंट. then I would say, my God, you are going to 120. हांव चिंता खाले I should tell her. हांवें सांगलें तूं 120 वर्सां म्हणसर वाचतली. She's saying, no, I want to die soon. ती म्हणटा ना हांव एक मरता. So I said, see, God has kept you healthy. हांव तुका सांगता देवाक अशें आसा तुका भलायकेवंत दवरूंक. She walks on her own. ती तिचे सक्ती चलता.
And if you are saying, I want to die, तू तू जर तर तू सांगताय म्हाका मरूंक जाय, you are cursing your very health. तू तुझेच भलायकेक तू शिराप घालनासाय, You will surely die. तू त्या देखून तू खंडीत मरताय. But you will die suffering with some sickness or broken bones or something or the other because you said you want to die. कित्याक तुवें सांगल्यावर पिड्यावर या हाडाची समस्या येवन काल्या मनी समस्या येवन तू मरताय. Now she said, no, I don't want to die. त्या देखून आता म्हणटा नाका म्हाका मरूंक नाका. Let God take me healthy. त्याका देव म्हाका भलायकेन आसतानाच आपोवन व्हरून दी. I don't want to call death and death comes before my time and I die with some broken bone or something or the other. कित्याक हांव मरनाका आपोवण दिवना, कित्याक मरच्या म्हणजे अवधी पयले माका मरचें नाका, कितें पिड्या ते जावन म्हाका मरूंक खुशी ना. Praise God. प्रेज गॉड. Thank you, Jesus. थँक यू जीसस. So, write down. बरें हा. Jesus is saying to us, जेजू आमकां सांगता mastering the basics, mastering the basics, learning, being trained in the basics, कशे आमी ते बेसिक नाही मुला ते बेसिक A for apple. प्राथमिक म्हणल्यार आमी कशे शिक्षा विशयांत मुळा विशयांत शिक्षा विशयांत is essential, हे गरजेचे जावन आसा, is essential हे गरजेचे जावन आसा. before moving, पयले मॅट करच्या पयले before moving मॅट करच्या पयले to advance principles. मुखले नियम समजोवच्या पयले प्राथमिक शिकवण शिकचे गरजेचे जावन आसा. Praise God. प्रेज गॉड. This requires, एका गरज आसा, that requires diligence and commitment. एका डिलिजन्स. Diligence means very, very seriously learning, not giving any room for distraction. एका एक थीर आणि एक निर्धार घेवचो गरज आसा. Diligence डिलिजन्स, and I said a word just now. कमिटमेंट. And commitment कमिटमेंट of fundamental principles or basic principles. या मूळ प्रिन्सिपल नियम ती रावची गरज आसा मूळ शिकवण्या वरवीं शिकवण्यातही. Praise God. प्रेज गॉड. Now tell me one thing. आता तुम्ही एक सांगा म्हाका, From morning, what we are going through. सकाळी आमी कितें शिकून आसले, हांव आयकलां, Okay. वचून आसलें. And now you came to a point where Jesus is saying, if you don't understand this parable, आता तुमकां how कळ्ळें. will you know all other parables? आता जेजू सांगता, जर तर ही ओपार तुमकां कळीत ना जाल्यार कशें तुमकां कळीत जातले बाकीची हेर ओपाऱ्यो. So is he just rebuking the disciples? तो हे ताच्या शिसांक रिब्यूक या नाकारतालो की, Or is he making them cautious that how important this parable is for them to understand so that they understand the system of the kingdom of heaven? की नाकारतालो की या तांकां इतले जागृतकायेन तो कळयतालो की ही ओपार कितले गरज आसा देवाचेर आज खंयच्या रितीन काम करता म्हणल्या विशयांत शिकोवन दिवचे खातीर. So today, from the time you have been hearing, आज तुम्ही या वेळार आमचर ऐकून आसात. we have not yet started the parable. This is only the foundation. हे खाली आमी ओपार सुरू करू ना, खाली आमी बुन्याद घालून आसा. So now do you understand in the next 3 days how important it will be to understand point by point and learn and train ourselves in this parable, because this parable will open up all other parables in the Bible.
आणि मुखल्या 3 दिसांनी आम्ही हरी एक जागृत आणि चीत दिवन गमान दिवन आमकां शिकोवंक आसा आमकां आमी तरबेत करूंक आसा कित्याक म्हळ्यार ही जावन आसा एक हरी एक ओपारेची बुन्याद जावन आसा हेचे वरी आमकां हरी एक ओपारेचे अर्थ आमकां समजूंक या पवित्र पुस्तक समजूंक सुलभ जाता आणि Is सोयी it a जाता. call for everyone to get into action? ही एक आपोणे जावन आसा आमकां हरी एकल्यांक कार्य करपाक घालूंक. Is it a call for being extremely serious to learn this foundational parable? हे आपोणे जावन आसा ही एक बुन्यादीची शिकवण आमकां हरी एकल्यांक शिकोवचे एक आपोणे जावन आसा. Is it Jesus calling his disciples to pay very, very close attention to this parable? जेजून ताच्या शिसांक आपोणे दिले की ही ओपार चीत दिवन गमान दिवन आयकोंक. Israel phone. Somebody will say, why did you stop when there is a phone from Israel? नी सर म्हणून फोन येता कित्याक रावयले म्हणून. Huh? Drone attack. No, that is his wife calling him. The wife is in Israel. You're calling the wife drone? Praise God. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. So when you are also going to study, there will be lots and lots of calling coming to you. केदार आम्ही शिकोवंक सुरू करता तेथे जायते जायते आमकां आपोणे या कॉल येतात. Some calls will be for your encouragement, थोडे कॉल तुमकां आपोणे तुमकां उत्तेजन करतात and some calls will be to distract you. थोडे आपोणे कॉल तुमकां काले करतात तुमकां निराश करतात. Niraz not distract. डिस्ट्रॅक्ट म्हळ्यार नासगी डिस्ट्रॅक्ट काले म्हणटात मिनिंग एक सम तोंदरे Tondre nahi re baba. Nahi trasi nahi. डिस्ट्रॅक्ट. To take your attention off the main to something else. तुझे गमान दुसऱ्या गाडे व्हरतात. Gham nahi. गमान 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 चित गमान अटेन्शन या गमान attention, And गमान. Jesus is saying, is rebuking the disciples and saying, pay close attention to what I'm saying. त्या देखून जेजू आपल्या शिसांक सांगता हांव कितें सांगता ताचेर तुमी गमान व्हरा. सॉरी So write down बरें या when the phone comes, केदाळा फोन आयले. write down. Jesus is saying to his disciples, जेजू ताच्या शिसांक सांगता pay close attention to his explanation. ताच्या अर्थाक चीत या गमान दिया. To his एक्सप्लेनेशन विवरणाक To his- विवरणाक explanation एक्सप्लेनेशन म्हळ्यार विवरण that he has given, कितें ताणें आमकां दिला because कित्याक it holds the key, कित्याक because it holds the key, तातून एक सावी आसा it holds the key of all future understanding, कित्याक मुखले भविष्याचे समजोणे खातीर all future कित्याक understanding, भविष्याची समजोणी की तातून आसा and their ministry success. आणि आमच्या जिवितांत सक्सेस Ministry success. मिनिस्ट्री आमची सेवा काम सक्सेस एशे सफळ करतात सफळ. No, look here. आतां हांगा पळया इशीन पळया Were the disciples very learned? शिस जायते शिकपी कितें शिस They were just simple fishermen. ते फकत मासली पाकताले. No, actually speaking, Jesus should have chosen the Pharisees who are learned or choose these simple people. सांगचे तर जिजोन कोणाक फॅरेजीचे शिकपी मनशाक विसरचे असले की या साध्या मनशाक फरिजेव शास्त्र्यांक Whom should he have selected? पूण ताणें कोणाक विंचले. The fishermen, right? ताणें मासली पाकतेल्यांक विंचले. Now when he rebuked them,
केदाळा ताणे तांकां नाकारले. You don't understand this parable. How will you understand the whole kingdom of God? हे तुमकां समजून जाल्यार कशें देवाचे राज्याचे हेर तुमकां कळी जातले. Why did he rebuke? कित्याक ताणें तांकां नाकारले? Because he knows कित्याक ताका कळीत आसले as long as he's there, हांव केन्ना म्हणसर थंय आसा he wants to teach them. तांकां हांव शिकयता. A day will come एक दीस येतलो when you leave them and go. हांव येतलो हांगा जावन And these are the ones येतलो तेन्ना हे जावन आसात who, by learning this parable, कोण हे ओपार शिकता will now understand how the kingdom of God works. तांकां कळी जाता हे देवाचे राज खंयच्या रितीन काम करता म्हणलें. And now they are the ones who will carry on the same work of Jesus, and God will do amazing things through them and change this world. ते जावन आसा व्यक्ती जिजोन ह्या संवसारांत खंयच्या रितीन कार्य केले हे कोण शिकतात ते जिजोन केल्ले काम मुखार वचे व्यक्ती जावन आसा आनी तांच्या मुखार देव अनेक जायती अद्भुत कार्य तांच्या मुखार कशें जाल्यात जावच्या पसत. So why do you think God has chosen you? त्या देखून कित्याक देवान तुमकां वेंचून काडला? Because he knows the kind of stuff that God has already put in you. कित्याक देवा कळीत आसा तुमच्या भितर कितें आसा खंयचे कार्य घाला आमकां ताका कळीत He has आसा. created us ताणें आमकां रचले जावन आसा. for a purpose, ताणें एक उद्देश आसा for his plan. ताच्या योजने प्रमाणे. Praise God. प्रेज गॉड. But the problem पूण is, समस्या कितें म्हणल्यार you and I have got so distracted with the things of the world. आमी जायते डिस्ट्रॅक्ट आमचे मन आमी तेणे वरना ह्या संवसाराच्या संगतेक लागून And this world distraction ह्या संवसाराचे डिस्ट्रॅक्शन असल्या वरवीं has put a mask on our understanding, आमच्या समजणेवर एक पर्दो घाला and we do not know or understand the call that God has for our life. आमकां कळीत ना देवान कित्याक आमकां आपोवणे दिला त्या विशयान आमकां कळीत ना. ते Believe me, पर्दो असल्या. believe me, honestly I'm saying, सतमाना हांव प्रामाणीक जावन सांगून आसा to take a book and study the book is the last thing that I ever wanted in my life. म्हज्या जिवितांत बूक काणकोण आनी शिकचे म्हज्या जिविताचे आखरेचे घाले म्हाका I will never want that. म्हाका हे करूंक मन नासतलें. I love to be on the machine. म्हाका मोग खंयचे काम करच्यान मशिनावेर काम करच्यान. I love to do things on the physical side. म्हाका म्हणल्यार भौतीक संसार रितीन कशें काम करचें ताच्या विशयान म्हाका मन आसलें. But a time came पूण एक वेळ आयलो when the Lord touched my life, देवान म्हाका म्हजें जिवीत आपडलें and He gave me extreme craving to आणि study the Word. म्हाका ते एक बूक येता बूक ताणें म्हज्या जिवितांत घाली इतली गी. And when I began to commit myself, केदाळा देवाचे उतार शिकोवंक हांवें ते एक निर्धार घेतलो. the first thing that happened, He changed my life. पयले संगत कितें जालें म्हळ्यार म्हजें जिवीत बदललें. And when my life changed, केदाळा म्हजें जिवीत बदललें. I began to share it with others. हांवें काले गेले ते म्हजे हेरां सांगात वांटून घेतलें. I did not even know म्हाकाच कळीत ना that it would go far and wide. म्हाका कोत्ता इतले ते पयस तेणें येता म्हूण सगल्यांनी. Now, after 28 years, when I turn back, हांव आतां 28 वर्सां जालीं आतां फाटी पळोवन पळयता फाटी घेवन पळयता. oh my God, हे म्हज्या देवा God did amazing things in my life. देवान जायते अद्भुत कार्य म्हजे मुखांत केले. प्रेज गॉड. No, don't clap, don't clap. I'm just telling you the testimony. तुमी ताळयो मारी नाका म्हजी साक्ष हांव सांगून आसा. And in the same way, आनी त्याच प्रमाणे now when you're sitting, आनी त्याच वाटेन तुमी हांगा बसून you might आसात. be saying, what can I do? तुमी चिंता हांवें काय कितें करचें. Okay, I'll give you an example. हांव तुमकां उदाहरण दिता. I was in a place called Chhattisgarh हांव छत्तीसगड म्हणल्यार जाग्यार आसलो गांवांत some 3 years back. 3 वर्सां आदीं. And then I went to the seminary to teach those boys who were going for their priesthood. हांव सेमिनारीक गेलो ते पाद्रा वेजाक जावनचे असले त्या तरणाट्याक शिकोवंक. So I was there for 5 days, 4 or 5 days. हांव ते 4 की 5 दीस आसलो. On the last day, निमाणे दिसा a lady came in search of me. एक स्त्री म्हाका सोदून आयली. She had heard my name. तिने म्हजें नांव आयकल्लें. We have never met. आमी मेळो ना पयले. She doesn't know the address. तिका एड्रेस विळास कळीत ना. She only knows that this man has come to a place called Chhattisgarh. तिका एकच कळीत आसलें वो व्यक्ती छत्तीसगड म्हणल्यार जाग्याक आयला म्हणून. It's bigger than Mangalore. हे मंगलोराचे व्हडलो गांव तो.
bigger than the Mangalore city. मँगलोर सिटीचे एक व्हडलो गांव जावन आसा Now, can you search a person there? तुमकां त्या जाग्यार त्या व्यक्ती सोदूंक जाता आ? She doesn't have the address, she doesn't have anything. तिका एड्रेस विळास खंयचेय ना कितेंय ना तिच्या लागीं So she asked the rickshaw fellow from the bus stand, take me to the church. तिने रिक्षा लागीं सांगलें रिक्षाकारा लागीं म्हाका त्या चर्चा लागीं आपोवन व्हर इगर्जी लागीं So she came to the parish and she told the priest, ती त्या फिरगेजे गायले आनी येजाका लागीं म्हणाली I want to meet this man, his name is Johnson. हांव ह्या व्यक्तीक मेळोंक आसा ताचें नांव जॉन्सन And thank God, out of all the parishes, that priest knew me because I had preached in that same parish. अरे देवा कारगांनी त्या येजाकाक म्हजी वळख आसली कित्याक त्या इगर्जेंत हांवें शिकवणी दिल्या He said he's not in Chhattisgarh, he's in another place about 80 kilometers from here. तो म्हणालो तो हांगा छत्तीसगडान ना हांगा जावन 80 किलोमीटर पयस आसा त्या जाग्यार आसा So she started her journey in the morning परत तिने पयलीं तिचे सकाळी सुरू केलें and she reached somewhere in the evening. आनी संजे लगभग संजेर येवन ती पावली By the time she reached, केन्ना ती थंय पावली my retreat in that place was over. हांव पावल्या जाग्यार रेतीर मुक्त जाली काबार And she came and she said, I came all the way from Ranchi to meet you. ती येवन म्हणाली हांव रांची जावन तुका मेळोंक आयल्या म्हणून I've been traveling for 2 days हांव 2 दीस पयलीं आयल्या and I finally found you. आनी निमाणें हांवें तुका सोदून काडलें And I told her I'm going back to Ranchi. आतां हांवें म्हणलें हांव आतां परत रांचीक फाटीं वेता So it was very, very easy for me to send this tribal lady. Let me tell you again. She's a tribal lady, uneducated lady. It was very easy for me to put her in the bus and send her back. म्हाका बारी सुलाब जालें ती एक भायर हळ्ळे जावन आयिल्ली व्यक्ती जावन आसा ट्रायबल जावन त्या दोन म्हाका सुलाब जालें तिका बसार घालून हांवें धाडलें Nana Daduna. धाडून बसार घाल धाडयेत आसले Then I thought to myself, तेन्ना हांवें चिंतलें Lord, even if I was there, I wouldn't have taken a chance to go from Ranchi to Chhattisgarh without a person's address, nothing. And she has come all the way. So anyway, when I'm going back, I can preach to her on the way. जर तर We are going by car. जर तर ती म्हाका सोदून आयला तर ह्या रितीन जर तर हांव तशें केल्यार म्हाका कळीत नासलें आतां आमी काले गेला निर्धार हांव आमी कारार येता कित्याक त्या वेळार म्हाका तिका शिकोवन दिवंक जाता म्हणल्या उद्देशान So in the car we began to talk. We had a halt in one place. She stayed with us. Then again in the car. Somewhere in the afternoon, the next day we reached. आमी कारांत पयन सुरू केलें तशें एका जाग्यार रावले हांव कशेंय करना आमी दुसऱ्या दिसा आमी सांजे ते पावले हांव Then I told her, instead of you going home, why don't you spend 3 days in Ranchi? And I was going and I told somebody over there, another tribal people, can you teach us something from the Bible? हांवें सांगलें तूं घराच्या बला कित्याक हांगा 3 दीस रावून वचो थंय आसल्या हळ्ळ्यांच्या रेगा मनशां सांगलें कितें तुका बायबलाच्या विशयान थोडें शिकोवन दिया म्हणून After 2 months came a call. 2 म्हयने उपरांत म्हाका एक कॉल आयलें Not me, with the tribal people with whom she was staying. ट्रायबल कोण तिच्या सांगात रावल्या तांचे जावन म्हाका कॉल आयलें They said, this lady went to a village ती परत हळ्ळे गेली and whatever she learned, she taught those people there. आनी कितें ती शिकल्या असल्या थंय असल्यांक पुरा तिणें शिकयलें And she called these people to come and preach over there. आनी तितलेंच न्ही त्या व्यक्तीक थंय व्हरून ताका शिकोवन दिवंक तिणें सांगलें And she collected about 350 people over there to preach the gospel. तिणें लगभग 350 लोकांक एकठांय केलो देवाचे उतार आयकूंक Could I even think this lady who is sitting in my car would one day go and collect 350 people to receive the gospel? म्हाका कळीत आसलें की ही एक ते हळ्ळे जावन आयिल्ली व्यक्ती एक दीस 350 जाणांक सांगाता करतली आनी देवाचे उतार आयकूंक फाव करतली म्हणून The best part about the kingdom of God is you don't look at the external qualification or how the person looks or how this. It is God who plants the seed and it is He who makes the seed sprout and grow. देवाच्या राजान स्पेशालिटी म्हळ्यार देव तुमचे बायले स्वरूप कांय पळयना फकत देवाचे राजांत देव ती बी वमता ताच्या मुखांतर आनी हांव वाडाशें करता आनी फळेशें करता It is the thirst that lady had. कितें कारण म्हळ्यार तिका त्या देवाच्या उतराची थान आसली In the same way, the thirst and the commitment that you have, त्याच प्रमाणे त्या स्त्रिये बरी ती थान आनी तुमकां एक निर्धार आसल्यार
that is when things will change in your life. तेन्ना तुमच्या जिवितांत एक संगती बदलतात. This time when I went, या फाटी हांव गेल्लो, that lady came back परत तिसरी फाटी आयली मेळ्ळी, and she met me. ती मेळ्ळी म्हाका, And I could not recognize her because her whole face has changed, her whole body structure has changed. Everything has changed by the word of God. कित्याक म्हाका तिची वळख मेळना. देवाच्या उतरावरी ती कंप्लीट तिचे कुडीची बदलावण जाल्ली. Hallelujah. हालेलुया. So don't ever think that you're not qualified. त्या देखून तुम्ही चिंती नाकात हांव ना फावो म्हणून. Because God does not look at your qualification. त्या देव तुमचे क्वालिफिकेशन पळयना. He's not looking of anything on the external. तुमचे बायले स्वरूप तो पळयना. He's only looking at your heart. तो फकत पळयता तुमचे काळीज. And how much of that heart wants to be selfless for the Lord. कितले तुमचे काळीज तयार आसा जेजू खातीर निस्वार्थी सेवा करचे पासून. So your qualification is the condition of your heart. तुमचे क्वालिफिकेशन निर्धार जाता तुमच्या हार्टाच्या कंडिशनावर कसले काळीज आसा त्या प्रमाणे. Praise God. प्रेज गॉड. So write down. बरे हा. Did you write about Jesus is telling us to pay extreme attention? Yes. Okay. Jesus has given us जेजू आमकां दिला his explanation तसो अर्थ या विवरण असो अर्थ in Mark chapter 4, मार्काच्या 4थ्या अध्यायांत. the sower ओमसो ओंपी represents Jesus Christ. ओंपी म्हणल्यार जेजू ख्रिस्त जावन आसा ओमतलो. The sower represents Jesus Christ. ओमच्या जाग्यार जेजू ख्रिस्त आसा या जेजू ख्रिस्त जावन आसा. And anyone who preaches आणि जो कोण उतार परगट करता or anyone who preaches आणि जो कोण उतार परगट करता or shares the gospel, आणि देवाची बरी खबर वांटता, that is the word, ते जावन आसा उतार. is the sower. तोय ओंपी जावन आसा, ओमतलो जावन आसा. The seed बी जावन आसा. being sown बी सोन ओंपल्या the seed being sown is the word, बी ओमचे म्हणल्यार उतार जावन आसा. is the word, बी ओमचे म्हणल्यार उतार ओमचे जावन आसा. which is the gospel, ते जावन आसा बरी खबर या गुड न्यूज. बरी which is खबर the gospel or the message of the kingdom of God. बरी खबर या देवाचो राजाचो संदेश जावन आसा. Or is the message of the kingdom of God देवाच्या राजाचो संदेश जावन आसा. or God's teaching. नाजाल्यार देवाची शिकवण जावन आसा. Any questions? काही सवाल आसा तुमकां? Because from tomorrow we'll start with the different types of the soil. त्या फाल्यांच्या दिसा जावन आमी शिकले हांव विविध रितीचे मातये विशयान. Any question, Baba? क्वेश्चन काय आसात सिस्टर? How can it be possible? Why is it hard? कित्याक Sorry? 30 years first time. You have never heard this sower and the seed? Okay. Just give him the mic. Now just only foundation, हे खाली बुनियाद आणि की टीचिंग स्टार्ट जावन. Just tell what was your experience. तुझो अनुभव Just take the mic and tell. Today's teaching is last 30 years I am reading Bible and
and many attend the retreats and there, but first time I am heard about like this teaching. Your teaching. This is just, we have begun before we start the condition of a heart. या मी आता खाली सुरू केला मात्र आमच्या का 8 कंडिशन वयर वंदून आसा हे So tomorrow we are going to study the whole day the first soil. फाल्याच्या दिसा आमी पहिल्या मातयेच्या विशयान सगळो दीस शिकतले हांव What is the meaning of the word, the seed fell on the pathway or the wayside? कित्याक मेरेर पडलेल्या बिया विशयांत फाल्याच्या दिसा आमी शिकतले हांव Praise God. प्रेज गॉड The reason is that we are going slow. कित्याक आमी सोकास येता म्हणल्यार When you understand this truth, केदाळा ही तुमकां समजोणी मेळटा ह्या सताची this time the Christmas will be entirely different. तेन्ना तुमचे ह्या बरीचे क्रिसमस संपूर्ण विभिन्न जावन आसतले It will be Christmas every day of your life. हर एका दिसा तुमच्या जिवितांत क्रिसमस आसतले It will be Good Friday every day of your life. हर एका दिसा तुमकां गुड फ्रायडे आसतले And also, not forgetting, every day you will have the experience of Easter Sunday also in your life. हर एका आयतारा तुमच्या जिवितांत इस्टर संडे जावन आसतलो Because this is the foundation. कित्याक एक बुन्याद जावन आसा Praise God. प्रेज गॉड What Konkani hymn are you going to play now? कोंकणी हिम आसा सिस्टर Yeah, please. Yeah, please sing. Mm. Can we all close our eyes and sing it slowly so that we get the lyrics? I'm interested in the lyrics. I'm not interested in the song. Everybody must sing Praise God. actually Praise God. together. Yeah. Praise the Lord. जेजू तुझो मोग करता जेजू तुझो मोग करता तुझे सवे आसा जेजू तो तुझो मोग करता जेजू म्हजो मोग करता जेजू म्हजो मोग Search for this hymn. करता आमचे सवे आसा जेजू तो तुझो मोग करता जेजू आमचो मोग करता जेजू आमचो मोग करता आमचे सवे आसा जेजू तो आमचो मोग करता जेजू म्हजो मोग करता जेजू म्हजो मोग Slowly, slowly, करता आमचे सवे आसा जेजू तो आमचो मोग करता ला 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 जेजू आसा जेजू तो आमकां हासयता जेजू आमकां दलयता जेजू आमकां दलयता आमचे सवे आसा जेजू तो आमकां दलयता नाचयता जेजू आमकां Praise God. Papa. नाचयता Can we play in worship जेजू in आमकां live? नाचयता आमचे सवे आसा After this hymn. जेजू तो आमकां नाचयता Okay, play. Praise God. Can we play when in the info channel? No. Just put it off and then okay. then you do it. Put the live off and then do it. Then we can make a Thanksgiving prayer. Yeah, make a Thanksgiving prayer. भोगाळा बापा ह्या वर्त्या वेळा पसोतू आयच्या दिसा पसोतू आमी तुका अर्गां दिता आयच्या रेतीरीच्या ह्या पयल्या दिसा सकाळी तावन ह्या वेळा पर्यंत पवित्र आत्म्याच्या आदारान ह्या भावा मुखांत्र जायती सता उगडापे केली आमची बुन्याद ह्या ओपारीचेर आसा म्हणले सत आमकां उगडापे केली आयच्या दिसा आमी रेतीर असो ओ पयलो दिवस आराम केला आसता फकत आतां आमी शिकून आसाव खाली आमी बुन्याद घाल्या मात्र फाल्यांच्या दिसा चड आनी चड सता तूं आमकां ह्या भावा मुखांत्र आनी पवित्र आत्म्याचे सक्तेन
ती गुंड स्वता शिकोवच्या पसोत आमी तुका अर्गां दितां. या 3 दिसांनी मुखल्या कितें आमी शिकतां आमच्या जिवितांत आमी एक निर्धार घेवंक ते उतार कितें सांगता त्या प्रमाणे कार्य रुपाक घालूंक आमचे थंय दवरिनासतना आसतना हेरांकी शिकोवन तुज्या राजांत जायते फळ पळोवचे बाग आम्हा सोमेस्तांक फाव केल्ल्या पसत आम अर्गां दिता. सांगात आस हांगा आयल्या सोमेस्तांक तांच्या कुटुंबादारांक या उतरांतातले सकत खंयच्या रितीन कार्य रुपाक येता खंयच्या रितीन कार्य करता म्हणले उगडापे करच्या खातीर तांचे भावार्थाचे आत्मीक दोळे खाण तुवें उगडल्या पसत अर्गां दिता. अशें ह्या 3 दिसांनी कितें पुरा शिकयता हर एक तांणी जागृतायेन स्विकार करून काळजांत त्यो बियो दवरून सदांच ताची जतन करन त्या उतरां सांगाता वेळ करन तुज्या राजांत जायते आत्मे आडोवंक तांकां तुज्या कृपेन तुज्या सक्तेन बरल्या पसत अर्गां दिता. सांगत आस हांगा येवच्या हर एका व्यक्ती मुखांत्र तूं उलोवच्या पसत देवाच्या उतरा प्रमाणे सता प्रमाणे ते सत आमकां सुटका दिवच्या पसत अर्गां दिता. अशें हर एकल्यांनी हे सत स्विकार करून तुज्या नांवाक महिमा जावन मागता. हे मागणें करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात. आमेन आमेन Amen. Thank you, Jesus. थँक्यू जीसस. Yeah, play.